Saudara pendengar atau penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Lurah Muhammad Jabal Nur yang telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur masyarakat Tegal Angus dan sekitarnya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Gara-gara Racunnya Istri Muda. Dengan sebuah cerita Gara-gara Racunnya Istri Muda. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Iya, Arjun sebutannya. Preman Simpang Empat, nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, jago gede ambek. Kenapa gue bilang gede ambek? Komentar lo. Iya nih. Hah? Tukang keromong nih. Siapa tukang keromong? Gua keluar ngeliatin gua pelatat plotot lu. Emang nih. Lu kira gua pacar lu? Jago. Gua jagoan. Dan sampai gua gampar sampai ke Israel. Gampar ke Israel. Kemong. Gua bikin rudal Israel sama gua. Jangan ngeliatin gua. Gua emosi dah. Mau gua bacok. Bacok. Jadi emosi gua. Serem jadah lu, Kang Kromo. Lupa gua, Dok. Oh, lupa ya. Kagak ngeliat kagak apa, main gua pasukin aja, Dok. Gua baru inget, Dok. Iya. Golok gua punya nama. Oh, punya nama ya? Punya nama. Kalau kagak gua sebut kagak bakal mau masuk. Oh, siapa namanya tuh? Namanya ini golok gua kasih nama, namanya si Ronggeng. Si Ronggeng ya? Ronggeng. Pantesan. Pantesan dah. Dia biangnya cokek nih. Dia biangnya cokek? Iya. Ini udah geremuk. Ronggeng masuk ya. Wah. Benar ya. Masuk nurut apa kata gua? Bener, si Ronggeng ya? Si Ronggeng. Pusing, Dok, kepala gua. Ya, Ronggeng pusing. Banyak yang gua pusingin, Dok. Kenapa tuh? Salah satunya calon mertua gua, Dok. Oh, punya calon mertua ya? Punya gua calon mertua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Malah lu tukang bakso. Biasanya orang Jawa tukang bakso. Mau dilemparin bakso busuk lu. Waduh. Calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin mah ya. Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora syuting, punya bantu wong preman. Maning-maning montok, maning-maning montok. Apa nih sih pendem? Ah, barangnya kali kependem. Botol. Gua jagoan, gua jawara. Iya benar. Kalau kagak mantun kagak pantas. Oh, bisa mantun emang? Lah bisa gua. Wah, pengen denger. Lu dengerin nih, mantun gua. Apa tuh? Beli topi di toko Porimah, Dok. Oh, apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Iya, waduh, waduh. Sampai terbalik sih gua mantun. Tukang rokok, tukang kerobok matanya ketip aja tuh. Ketip, pengen dibawain rokok, pengen dibawain kopi, beli loh. Pengen rokok, pengen kopi, minta melulu. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun, belum samper pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Dari jago ada lagunya. Dari ada lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Lincah ini. Waduh. Limbah paling. Apa itu? Gua keluar bunyi nyiung-nyiung. Hah? Mau ngejemput si Tamat kali. Ngeliatin gua loh. Oh. Kepiting menyapit kerang, kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Wow. Maceplek terkenal anak dari Kuitang, punya kumis yang malang melintang. Ini malam pikiran Maceplek lagi mungsang-mangsing alias melintang, mikirin bini di rumah nggak pernah pakai kutang. Enak tuh. Ayo pingku. Pingku, ntar gue nyusul sepingku lagi. Heran dok, gua dok. Kenapa? Kalau gue lihat orang sini rapi-rapi dok. Oh iya dong. Bagus-bagus. Benar. Ibu, empok, yang muda, yang tua rapi dok. Rapi. Lah bini gua. Kenapa? Itu yang tadi gua sebut nggak pernah pakai kutang cibrok dok. Waduh. Enak tuh. Enak kentut. Bagaimana enak orang punya bini nggak pernah pakai kutang. Habis makainya? Atau kalau jalan ngempal dok. Iya. Padahal bini gua yang paling gua sayang itu dok. Iya. Gua beliin ke pasar. Kutang. Kutang yang namanya gua jawara. Tukang jalan. Benar. Kalau misal kata bini nggak pernah pakai kutang ngamples, siapa yang malu? Yang malu lah gua juga kan dok. Nah, itu tahu. Gua ke pasar dok. Lah gua preman pasar. Benar. Gua tunjuk aja tukang dagang pada merem. Tukang dagang? Ya. Ngantuk kali. Iya mungkin ngantuk. Gua bilang, bang ada kutang nggak yang mereknya 95? Tukang kutang bingung dok. Ini kayak di sini nih pasar Bajar. Bingung. Lah begitu gua tanya, bu, pak, om, ada kutang nggak yang mereknya nomor 95? Bengong dia, celangap. Ya orang dia mikirin di mana ada kutang nomor 95. Iya. Paling ada bang katanya 37, 36. Buset. Emang bini abang katanya kolong kopek. Lah coba kalau digituin kan kalau juara malu dong. Lah bini gua apa-apaan disangka kolong kopek. Benar. Ayo sembarangan. Emang bukan? Loh kawan gua banyak dok. Bener. Ngerumung kawan gua Mandor Narmat. Mandor Narmat. Oh, bilangin tukang dagang. Iya. Gue samperin dulu Mandor Narmat. Iya, samperin dulu dah. Bilangin nih utang yang nomor 95. Malah buka kartu lagi. Isep. Iya, Mandor Narmat. Ini rokok enak. Benar. Waduh, mandor. Dasar kawan. Benar. Mandor Narmat PKLB. Iya. Enak dong rokok, ada kapas. Benar. Ini rokok baru dong. Iya, benar. Depannya on. Belakangnya? On bo on. On bo on. Baru. Rokok apa? Ada yang kecil bungkusannya, ada yang 16, ada yang 20. Rokok baru ini. Iya, rokok apa? Yang jigoh main 20.000. On. On bo on. Yeah. Ya orang bisa onnya. Oh iya benar. Di belakangnya on bo ol. Ya, bener emang. Ilo kan gue jagoan ngisep bool. Nah, bener. Bool mah dari belakang. Enak dok. Rokoknya nggak ada kapasnya. Doyan lu rokok. Unggut emang burung pelatuk lu. Lu doyan gak rokok? Yang ada kapasnya. Doyan. Bener dok, doyan. Doyan dia mah. Rokok bekapas. Bener. Wah, gila. Kebeneran. Nah. No, ada gua ninggalin buat lu. Wah, bener. Rokoknya nggak ada kapasnya. Kasih no. Ini tukang promo. Iya, dikober, pocong lu isep kali jadi kuntilanak. Apa aja doyan. Aduh, kan mikir lama mikir pedas ini rokok. Woi, Mandor Narmat, PA lu. Atau rokok diminyak anginin. Atau bagaimana isepnya gua? Isep kentut, orang panas bibir gua. Tuh, kalau itu asli tuh. Nah, benar. Tuh, waduh. Tegang terobong, bibirnya beku, tukang promo. Ini rokok enteng amat. Kapan rokok online? Ayo, sebatang. Woi, PKLB. Ini ngeledek nih. Tadi rokok ngasih gua ada minyak anginnya. Itu saudara kita itu, bos ini nih dari Cengklong. Nah, iya benar. Om PJ. Iya, Om PJ tuh. Woi, Narmat, tadi sebatang bener aja lu. Ya udah, dia ada duitnya, Dok. Tuh. Wow, Mandor Narmat. Oh, iya. Dulu periksa dulu terjelit lagi. Oh, enggak habis. Kelihatan dong. Bener. Ustaz. Iya. Oh, bijaksana dong. Tangan. Wah. Cium tangan, ponakan mah. Iya. Iya bener. Tuh, Om Pece, makasih. Tuh, waduh. Makasih, Om, ya. Aduh. Lagi beronang-beronang aja. Emang gua tukang ikan. Dok, yang lain mereknya bagus-bagus, Dok. Tapi ponakan gua Ustadz ini ngasih duit ini ada kancingnya. Ayo. Woi Ustadz, Ustadz Wira, lu kalau mau ngasih duit goceng lempengin ceban 2000, buset 2500. Atau bagaimana 2500 Wira? Wah Ustadz, udah jarin Dok. Pemberian teman kecil besarnya kita bersyukur nikmati. Tuh yang punya SDR. Betul. RW. Orang gede amat ini. Ustadz ngasih DP 1000. Woi SDR. Atau tanggal 29 gua main rumah kawin 9 saudara, pasak aja 2000. Bagaimana gua minggatnya dari sinar terang? Ayo, tuh, kemudian Bos Roji kemarin main dia di Onono, di Sedungkul. Bos, makasih Bos Roji. PA lu. Ustadz 2500, yang punya SBR 2000, 4500. Udah kumpulin tuh bosku. Mana? Alhamdulillah Dok. Iya. Yang namanya banyak kawan banyak rezeki. Tuh YouTuber Bang Wawan Pak Haji Ali Bewok. Benar. Iya. Malam ini emang rezeki mah banyak Dok. Betul. Iya, di segala sih kasih undangan. Dikasih duitnya 5.500. Ayo. Jampleng tadi sama Ustadz jadi 8.000. Udah nggak apa-apa kantongin. Tuh Bang Kana. Iya. Saudara kita Dok dari Kenaung. Nanyain pakong sama gua tipak. Kalau gua tebak mah atau kalau gua tahu pakong besok gua pasangin 7.000. Makasih Bang Kana. Ikan. Itu tanya di kamar masih ikan nanyain gua. Waduh, benar. Alhamdulillah semuanya kawan. Tuh Bang Jagres. Yayasan kagak, bini gua pegal sekolahnya orang ngampleh. Nggak pakai kutang. 2322. 2322 Dok, monyet sama orang kawin. Atau bagaimana Bang Uji? Makasih banyak. Semuanya yang kawan-kawan udah berpartisipasi. Iya sama Mat Ceplek. Iya, yang namanya Mat Ceplek, gobrok preman pasar. Kawan, si Arjun, Mat Gepler. Mat apa tadi? Gua lupa namanya. Iya, per begitu. Ya, Mat Gepler. Iya. Mat Gaper. Mat Gaper. Saudara yang kedua, yang ketiga, Bang Bosek. Preman pasar terkenal. Makan di pasar, tidur di pasar gua Dok. Iya. Iya. Preman pasar. Preman pasar. Makan di pasar. Makan di pasar. Mau pulang PA. Pengen tahu gua di pasar, pengen disamakin sama tomat busuk gua. Iya, nih hari. Sebelum Mat Ceplek berangkat, samper pandekawan yang tua tunggu pandekawan si Arjun yang muda. Mokir pendapat, gedor bumi, lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan si Arjun namanya. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lo, kawan lo. Iya. Ya, tunggu. Gue tungguin. Kalau memang kawan dari Mak Ceplek nanti gua keluar. Lek, sampai gua. Apaan lu ngatain gua lu? Menjadah lu. Lalu ngap napas gua. Ada. Gua kira siapa lu? Kawan lu. Emang lu pikir siapa? Gua lompat putus kaki lu. Putus mau lu ngebawa gua ke rumah sakit lu. Gua bawa. Rumah sakit mana lu? Gua bertanggung jawab yang namanya temen kena bacok. Gua bawa ke rumah sakit Insana Insani. Sono. Insana Insani lu kira obat turun panas. Pengerang. Usada Insani PA. Yang penting gua mah ada nicknya. Nina Nina Ni. Iya, Insana Insani. Elu entut. Gua bilang temen. Datang. Bukan ngasih rokok, ngasih minuman. Jabret lu pukul gua. Untung mata gua nggak kacelilitan. Nggak kacelilitan. Sekalian no yang deketan no, situ kemana ke lu? Sama siapa lu? Gua. Iya. Sendiri mau sama siapa gua? Kali lu datang berdua. Sendiri gua. Nah ini sekarang begini Jun. Iya. Emang lama lu buat tunggu. Betul. Lu tahu sendiri yang namanya kita preman pasar. Benar. Boleh dikatakan di bawah naungan Bang Bose. Iya. Masih ada kawan kita Mat Gaper. Si Gaper. Jadi maksud lu? Ini hari kebetulan memang lu datang. Iya. Gua mau ajak lu ke tempat Mat Gaper. Oh lu mau ngajak gua ke rumah si Gaper? Kita berunding. Ayo dah. Jalan duluan. Ayo, lu iring gua. Baik, dari. Berangkat ke rumahnya Mat Gaper, iring si Arjun. Gimana kabar Mat Gaper? Berangkat. Setan, gua digerebek kan data. Kata dia mau gua maling ayam kali. Gua keragot nih. Dur petong, bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Bangkainya tukang suling yang gotong. Jangan pada senyum. Gua dupakin satu persatu gempor. Siapa tukang keromong? Gua keluar mukanya ditekuk. Kang Balon. Kemaluan. Kemaluan. Apa sepeda listrik gua ditawar 300. Bagus itu. Sekalinya nawar nyakitin remjah. Belum kenal gua ya. Ah, boro-boro untung-untung itu. Jagoan. Bener ya. Batu aja gua telan sama gua. Waduh. Hebat ya, batu kolar. Bukan batu es. Yeah. Atau kelolotan gua makan batu kolar. Ih, batu apa? Oh, no kabalendung. Nggak ada tandingannya gua, Dok. Iya, paling gua kalahnya sama bini. Yeah. Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Rancak Kebo. Biasa pulang jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Belebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Apa? Kepala gua digedik sama numpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah moncor. Gua nggak nangis, Dok. Gua jagoan. Iya. Cuma gua kesurupan. Kesurupannya begini, Dok. Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek dicampur pete. Apa artinya tuh? Jadi merongkol di dengkek sambil nete. Ya, kerjaan tukang bohong. Encang gua itu tukang bohong. Oh iya. Cang Risin. Amsir. Oh iya. Orang sini. Pas besokannya bini gua yang kesurupan. Kesurupan lagi? Iya, orang gantian kesurupan gua juga aneh. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ketimun sama lontong. Nah. Dicampur kangkung sama genjer. Artinya lagi. Jadi itu melamun sintong melengkung sambil nyender. Aduh, berasa tukang keromong. Bisa jadi. Tukang gerai itu mah pengantin baru. Kemarin mah dibonceng nyeklek bininya. Hampir mau gua comot. Yang ngira. Omong punya omong gua anak pasar loh. Bener. Iya, bekawan gua bertiga. Bener. Tapi masih di bawangan si Bose. Oh. Si Bose pimpinan gua. Bener. Iya. Ah, baik belum runding damai kepada saya punya kawan. Periksa pendapat apa jadi. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Ah, baik, tunggu kawan kapan sampai. Iya. Aduh, DP akun. Temen gue hebat, Dok. Arjun, uset ngentitnya pakem. Iya, dasar emaknya copek, Dok. Iya. Mak lu bukannya cokek joun. Joun mana lu? Oh, norelele. Citra 1. Kenapa sama jalan gua lu? Lah itu ngentitnya jetuan lu. Jalan aja. Lah jago, pakai ngentit-ngentit segala. Jago jalannya kayak bebek Persi lu. Apaan kayak bebek? Jaga jalan jago yang tegak. Coba. Yang tegak. Coba gua liatin. Malu gua sama Bapak Lurah Muhammad Jabal Nur. Jabal Nur. Jabal Nur. Coba lu contohin jalan yang benar. Malu-maluin tua bangka. Nih contohnya. Ayo. Liatin. Gua liatin. Pakai mata. Pakai mata, masa pakai mata kaki? Gua gedik lu. Liatin. Gua liatin. Begitu jangan jalan. Gua liatin gua. Tegak. Pasang dada. Pasang dada. Waduh. Op. Mantap. Op. Jadi lu yang joget begitu lu ada bunyinya, suaranya klonang. Klonang. Apa yang adu itu? Tahu, kanan kiri mentok, kiri mentok. Nah, ini kita udah sampai. Ini udah sampai. Rumahnya Bang Mat Gaper. Si Gaper. Ini lu mau gimana jadi? Dulu rumahnya nggak begini. Masih pagar bilik. Iya, sekarang udah punya batu di batu silikon. Silikon. Udah batu silikon. Awas diterusin, awas. Lu sana nah, gua ketok biarin. Lu ketok. Awas lu. Ayo, tunggu. Tungguin. Jangan kemana-mana lu. Keluar lu. Siapa lu? Kawan lu. Ya, siapa? Si Arjun. Tempo dah. Gua lagi haus aja lu. Minum. Ah, lima. Kenapa lu Jepri? Buset, lu emang gua Messi. Halo. Apa ngatain gua tolol lu? Keblok. Lu bego. Kalau kata gua makan nasi jadi menir. Ketan, PA. Ketan enak, PA. Lalu dicabutin jolok, gemping ngangguran Ah, gua. lu sama golok mah jago juga. Pentil. Pentil, emang apaan? Gundu. Muka udah kayak ya ilah, lu kayak udah kena kayak bom Israel aja lu. Gantian lu no. Besok gua kirim Kemana? ke Palestina lu. Ngapain? Mengutin bisi patah sono. Nggak tahu di Palestina janda banyak. Janda kentut. Mau lu daging? Daging. No, daging anak kecil banyak tuh. Loncong apa? Lu liatin, Liatin. Japer. Iya. Gua pukul deprok. Nggak deprok gue, gua begini. Ter. Gua kawan. Lu lihat nih, gua si Gaper, gua pukul lepro. Kentut, gede no lu. Gua tembak pakai laser lu. Kaget, kaget, pakai, pakai, aku, bro. Kalah lu. Nah, lu liatin gua. Lu pada ngeganggu gua aja lagi makan pecel. Pecel ayam. Pecel tikus. Iya. Tikus digeragotin. Gua mau doyan apa juga. Yang penting ada daging. Bang, Ya, sampai gila lu Jun. lu Udah punya bini lu. bini. Iya. Ya, jangan ngomongin bini udah. Oh, itu yang di kebun lo jadi. Jangan ngomong. Oh, itu belah sononya kebun cau. Gua kagak tahu kebun cau di mana. Sama siapa lu? Er. Gua datang. Oh. Ple! Iya, Per. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi Jelambar Kampung Gusti. Ke Bogor sekalian lu. Badan lu bikin kecil aja, Ple. Tahu. Makan lu apa ini anak makannya? Pesak. Ada apa, Ple? Lu tadi nanya bini dia. Iya. Bini dia yang anak gili miring udah diceraiin. Oh. Anak gili miring. Diceraiin yang digili miring dia kawin lagi. Lu emang kawin lagi? Iya, sama anak AIP. Waduh, iya, AIP mau kampung gua. Gua tamparin. Iya. Yang bininya nggak buat HP. Lah habis dilihat di YouTube, gambar bini lu nggak muat orang HP. Jangan disebut. Orang bini lu kayak derum. Jangan disebut. Emang kenapa, Pe? Bini gua ada, tolong. Bini si Arjun, gua bini si Arjun. Gua tersinggung ngomong gede-gede masa iya, Pak. HP kagak muat. Jun, rupanya ada bini Gaper. Oh, ada Maksudnya? Sama bini dia juga. Oh, apanya yang sama? Kayak derem. Cepli sama bininya kecil. Emang bini lu kecil? Sama sama bini gua. Sama. Orang nggak bawa HP bini gua juga sama. Ngomong-ngomong lu di rumah tangga gua jangan perlu dihormatin. Iya. Ya. Singkat kata, singkat cerita. Iya. Sebab kita punya kawan juga masih ada. Tuh. Makanya gua sampai per ke tempat lu, si Arjun ngajak ke lu. Nah, kita berunding apa salahnya malah apa salahnya kita minta salar. Ya. Itu. Tapi kan kita runding dulu sama pimpinan. Nah, maksud gua sebab dia yang mengatur petang-petang segalanya. Itu. Bukan begitu? Kita bukannya istilahnya melangkahkan pimpinan. Nah, kalau misal kita melangkahkan udah pasti kalau kena kenapa-napa udah pasti dapat paido. Nah, dapat bendonan dari pimpinan. Itu tahu lu. Tempe. John, Le, iya. Lu jangan lama. Iya. Ayo kita runding damai berangkat kita Bang Bose. Ayo, lu jalan duluanan. Ayo, kita jalan. Antar naik Grab. Gelap amat itu muka. Siapa yang ngomongin gua jodoh? Baru keluar ngomong begitu. Siapa itu? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepet sampai Tanjung Pasir. Lumayan udah berongkos. Ngajar bener. Gua ganteng dong, namanya si Bose. Waduh, gua ganteng. Gua ganteng begini kayak bintang film India Amitabh Bachchan. Waduh. Amitabh Bachchan, Amitabh Bachchan. Ini orang banyak loh. Banyak loh nonton Leno. Perawan ada perawan yang nonton? Ada. Banyak? Ada. Kata RW Subur banyak. Janda ada yang nonton janda. Oh, lebih banyak lagi. Bener tak? Iya. Janda banyak orang sini. Ada lebih banyak. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Waduh, paling banyak nenek-nenek mah. Gua nggak suka perawan, gua nggak suka janda dok. Lah, sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Kebalik. Orang-orang juga sama perawan, sama janda. Ini sama nenek-nenek. Apa yang diincar? 12 bini gua nenek-nenek. 12 loh bini gua nenek-nenek melulu dok. Pantes. Lu belum tahu aja sedotannya nenek-nenek lo. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotan nenek-nenek mah. Bagaimana? Kalau ditekan ngelapot, dicabut ngikutin. Mulur ya? Mulur. Aduh. Kalau perawan, kalau janda. Iya. Baru kenalan bang ke Alpa. Aduh Allah. Diajak kencingnya, neneknya diajak, ponakannya diajak. Mana baru cuman gocap gua. Iya. Si Bose. Anak rengas tengklok. Nih si Bose. Baik. Sebelum kawan sampai ngokir pendapat bagaimana mesti. Sayang. kawan siapa yang sampai. Aja dari sore. Lama-lama gua kasih nasi goreng campur tukang gendang. Hebat lu, bisa nasi goreng campur. Dari sore. Hah? Campur rumput. Dia mau doyan campur rumput juga. John. Ya. Udah sampai kita. Udah sampai. Ini bagaimana jadinya lu bertiga? Ya. Waduh, kayak 2-3 aja tuh. Nangkring gitu. Oi, jangan bersisik-bersisik di rumah si Bose. Hei, gua bukannya penyu. Bukannya sisik. Tuh keluar yang kayak sisik mah tuh. Jangan lagi rupanya manusia. Nih si Bose. Nyamuk datang 2 karung gua tapok mampus. Bisa jadi nyamuk dengan kedua karung gua teropong gua tapok. Bloon. Kebanyakan di hutan jadi bloon begini nih. Tambahan kebanyakan panjer. Tetamu do, tetamu. Oh, iya biasa, nyetel ya. Radio. Gua tungguin kawan gua. Kawan gua si Arjun. Benar. Si Gaper, si Keplek tuh yang pada setia. Benar. Oh. Gua rengas tengko tambal gua tinggal dok. Tapi dia setia. Si Keplek kurang bagaimana? Si Gaper kurang bagaimana? Waduh. Waktu si Gaper mau kawin sama orang Tanjung Kait gua nih, yang badannya gua nih. Apa tuh? Kata dia begini. Iya. Bang Bose, saya mau kawin sama orang Tanjung Kait. Nah. Saya perlu duit, gua kasih 10 juta. Waduh. Kenapa lu yang jatuh, Per? Lu bego amat, temen lagi nyender. Gua kaget dia bilang katanya gua dikasih duit. Aduh kaget sih, kaget. Gua mau begini, Jon. Gua mau dengerin aja gua. Si Gaper kawin gua yang modalin. Bener enggak? Si Keple jual baju gua yang modalin. Si Arjun dagang bakso gua yang modalin. Kurang duit toh. Gua datang ke rumah RW Subur yang bling-bling. Oh, iya. Gua minta lagi sama RW Subur, dikasih lagi 10 juta. Waduh. Gua kasih lagi si Geper. Waduh. Si Geper tuh 20 juta. Oh, jangan pakai E. Woi, Gaper. Maksudnya si Geper. Kenapa bagus-bagus gua kayak gesper enggak? Tetamu ngedenger aja dong. Kalau si Geper kalau si Geper ngedenger pasti dia begitu juga marah dong. Saking setia gua kasih. Bawa kemari calon bini lu. Gua pengen kenal. Dibawa ke gua. Benar. Cakep dong. Benar. Cakep si Geper. Si Geper. Ya terus cakep juga. Si Geper cakep si Geper. Begitu datang ke gua rambutnya dibiri-biri bonding. Lomba kali. Sekalian pakai riwa. Kalau ngomong enak-enak aja ceplos-ceplos aja. Ayo terus dah. Makai lepernya aja bebas tumpuk di sini. Waduh. Kata dia sama bini gua kepeler kali ini. Cakep dong. Benar. Cakep. Orang banyak keganteng. Bibirnya mancung dong. Waduh. Kayak orang-orang mancungnya cuma ke dalam dia dong. Aku tuh mau melesek. Maksudnya mancung ke dalam. Kata gua lu demen sama si Geper. No, kata gua begitu. Masih Geper. Iya, masih Geper. Ikutin aja udah dok, Geper tak apa. Ntar kebayarannya gua robot sama gua. Kalau kayak orang mau cium tangan gua yang tua. Iya. Assalamualaikum, Bang Oke. Aduh. Sini, rupanya bibirnya suwe. Aduh. Nih, kan bini gua boleh dia ngejodohin ya. Iya. Waktu pacaran muka tutup memasker. Pakai masker. Waktu itu musim corona, gua mau buat nikah aja. Begitu pengantin baru gua, iya mukanya gua tutup sama Nika Ardila. Kalau maksud gua yang begitu mah jangan, kita kan juara dong. Iya. Usra, gara-gara nonton Lenong Sinar terang dapat bibir suwing. Tahu kemana tahu nih orangnya nih. Gua lagi tungguin kawan gua pada nih. Jam lo. Salam. Woi anak sialan ram jadah. Bangku gua lu dudukin. Sopan santun ramah tamah. Woi sial. Apaan lu ngatain-ngatain gua sialan lu? Buset si Arjun rumah. Kenapa lu bangku gua lu dudukin tanpa seizin gua? Terserah gua. Kaki-kaki gua. Jadah lu sialan lu. Terbego PA lu. Muka udah kagak kebentuk muka lu. Pan gua lu sial-sialin. Serem jadah lu. Mati kagak mau lu. Buset. Apaan lu? Lu apaan? Baca istighfar. Istighfar PA. Astagfirullahaladzim. Al-azim. Buset al-azim lu Tangerang no al-azim no. Lu nyel-nyelin ini. Itu kan bapak lu. Mana bapak gua? Itu neraka lu masuk ilahi lu. Ilahi lu Indosiar sekalian lu. Bapak lu boleh dia bikin capek-capek siang malam ahu. Ahu. Gua suruh jangan ngikut, lu ngikut kayak orang-orang. Sholat Jumat, ngaji apa? Wah, PA pentingin. Ini hari Senin, masa gua mau sholat Jumat? Wah, PA yang begini emang dasar otak udah konslet yang begini nih. Emang hari apa ini, Bu? Senin, Bu. Ya bener Ibu, salah saya, goblok saya berarti. Ada hari ini mah ke gereja, Donatan. Haleluya, haleluya. Sopan santun ramah tamah, cuci kaki orang tua, minta berkahnya kepada orang tua. Lu cuci kaki gua nih sialan. Buset. Lu jangan ngomelin bapak lu. Kan gua kemenenong diajaknya sama lu. Atuh gua malu ngedengernya, Jay. Gua emosi. Gua emosi. Gua emosi, biarin. Digencet lu di sono lu. Dia gua gencet biarin. Waduh. Mati kagak pernah mau nih orang begini. Waduh. Ini kalau mati bangsanya kagak diterima nih. Waduh. Loncong lu udah gede lu, tuh bangga lu. Buset. Lu bisa jalan, gue yang ngajarin jalan lu. Ye, ngeloncong bareng udah gede nih. Diam kalau diomelin. Duduk aja lu. Asal bego lu. Asal bapak rem jadah lu. Diomelin, wah. Lu ngapain diam aja lu kayak monyet nyangkring lu. Asal baru gua mau mangap dia ngomong. Asal gua mau mangap dia ngomel. Bu, ibu-ibu. Nih akibat anak bikinnya malam takbiran bu nih bu. Jadinya senewan. Jangan mau dituntut bu ya. Malam takbiran emaknya cokek soalnya. Anak. Pantes gua mau main ke rumah dia tapenya asem. Emang kenapa? Dia orang berbuat hari takbiran. Anak pada diajarin pada manjak semua. Bego begini nih. Pantesan ya kan kalau malam takbiran. Kira kan dapetnya THR. Gua mengetok pintu ada 17 kali. Iya. Jadi bukannya yang ngejawab bukan mulutnya. Au au. Nih si Kepe. Kawan gua baru si Kepe. Benar. Biar begitu setia sama gua. Setia dia. Kawin di Kerawang gua yang biayain. Benar. Dapat duit dari RW Subur juga bling-bling. Waduh. Mandor jendol gua pinjem tuh. Nah, Dapat gua 15 juta. dikasih dia. Waduh, 15. Gua kasih dia mau kawin katanya sama Iya. orang sono, Kerawang. Orang mana biar ini mah? orang Kerawang. Gua kasih dok 10 juta. Waduh, benar. Bang Bose masih kurang katanya. Sekarang mah ambil mahal. Waduh. Tambahin lagi Bang Bose. Gua tambahin 5 juta. 15 juta. 15 juta. Benar. Bawa kemari plek. Udah tempo hari gua sih geper kata gua. Iya. Bininya salah tembak kata gua. Dibawa ke gua, cakep bener-bener. Cakep. Ceplek. Ceplek. Pakai bantunya pantopel. Waduh. Bahasa kalian pakai ban dalam. Rambutnya disemoting. Waduh. Rambut cakep. Iya, iya. Yang begitu datang ada buka gua yang nggak tahan dong, yang gua salut. Iya, iya. Tetenya gede kayak pandaringa. Dibacain. Nyari bininya yang begitu Arjun lu. Gua bini tetenya. Mana pantatnya monyong ke belakang. Waduh, itu dia. Tetenya monyong ke depan. Wah. Kalau ngomong kayak orang tahlil aja mah, Dok. Iya, iya, iya. Waduh. Gua mah orang Kerawang, bini lu nya orang Kerawang. Lebih nih orang Kerawang bini lu. Lah iya. Muka ngomongnya kayak orang tahlil. Kalau ngomong Bang Bose, la ilaha illallah. Tete kayak orang tahlil. La ilaha illallah. Gila. Gua pengen ngelanggak sih Ramjan. Besok mau gua nyari yang gede lah. Itu RW Subur PT tawa sih. Ini kan tete bisa tahlil. Kan PA. Gue mau jangankan ya sama dia. Iya. Bohongnya benernya nggak percaya. Benernya aja nggak percaya lo. Lah orang tete di mana ada yang bisa tahlil? Mana ada? Kalau misal kata tete bisa tahlil, lah ambil sama penghulu gawe apa mau tahlil? Bener sama kata lo. Lah kan PA. Geblak. Siap. Tek. Curut. Itu mah semua yang di Ragunan lo semua. Wow. Coba dok. Iya, iya, iya. Ini orang Tegalangu semuanya. Benar. Cakep-cakep dok. Iya, iya. Tapi mereka utang tete itu paling umur 27 dok. Iya. Kalau dia mah 48 dok. Sekalian lo karung bodi pakai lo bini buat tetenya. Pakai bajunya longgar begini. Nggak benar anjing dok. Gede ininya. Pendaringan. Kutang tete gede tete. Tete nyeplos berdiri tetenya hitam dok. Lah coba Per. Jun. Ini gue curiga di batas ini. Curiga. Lah gue yang tahunan kawin gak pernah ngeliat pentil tete bini gue hitam. Kenapa dia bisa? Lah kenapa dia bisa tahu? Wah, jangan-jangan. Emang bini pentil bini tete gue pentil bininya gue ribet. Gue sampai ribet pentil bini gue. Gara-gara pentil kejiret. Emang pentil tete bini gue hitam. Kata siapa? Kata siapa? Emang iya. Emangnya iya. Gue lagi tungguin si Geprek sama si Geper tuh. Udah gua marah. Lu marah. Secabutan. Secabutan. Gua pukul celentang. Gua pukul tendang. Awas ke si Geper lagi. 30 juta aja gua. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Iya. Saya gua pukul celentang. Tentu. Lu yang celentang, bego. Lu kentut. As koneng tuyul bantu. Pimpinan. Lu kenapa? Ya pimpinan sebodoh-bodohnya pimpinan. Sepinter-pinternya anak gua nggak bisa ngatasin pimpinan. Terus gua ngapain nih? Lah, pukul. Gua balik aja ya ke kebun cabai. Pukul. Mukul yang mukul lu mukul. Kita kan teman sehidup semati. Iya. Semati. Boleh dikatakan lu mati gue hidup. Jangan. Mati itu mah. Lah kalau mati semua bangke ini sampai nggak potong. Ble. Lu baru dua embatan aja muka lu pucet kayak ketimun suri di lakban. Gua kasihan lah temen gua itu. Si Jaber mana? Gua sebenarnya mau dongkol gua, Jun. Gua dongkol gua sama dia. Apa? Ikut gua kemana? Ke Garapan, ke rumah Mandor Acong. Gua mau jam 6 subuh maranin dia. Ngambil panjer. Dapat Jun panjer 12 juta dari Mandor Acong. Orang di depan gua mutlak. Dibagi enak lu. Apa gua bensin doang sebotol? Jauh amat 12 juta ke 12 ribu. Lu jangan gede-gede ya, sebotol aja. Gua mau nggak mau. Besoknya gua paranin lagi sama gua. Paranin lagi. Gua dikasih rokok luarnya sempurna mil. Dalamnya? Dalamnya apa? Kertas undangan dilinting-linting. Nyewotin jasa dok. Pegal gua sama dia sebenarnya main. Kurang senang lo. Bukannya nggak senang, bukannya apa ya? Boro-boro nih, lu gua kasih sama gua ngomong mah si geper gua kawinin sama gua. 15 juta gua kasih. Kentut, 12 juta dari mana? Bang, ada apa? Saya menguji tembaga perak abang nih ya. Boleh. Nyariin bininya kayak yang bibir swing kali. Plek, gue bukan kagak berani, Plek. Pimpinan, masih kita mau ngelawan pimpinan. Gue masih sebenarnya mau ngetes. Ngetes. Nah, takut selempangnya kita ke pasar, yang namanya kita anak pasar, dites sama anak pasar. Bukan begitu? Nih, sekarang begini. Iya, Bang. Lu udah datang Arjun? Geper? Ya. Cepeng. Yailah, si cepong sekalian. Gua di Rengas Dengklok. Kerjaan gua adalah bisnis. Berikut lu kan bisnis. Ya. Sawah gua udah patok-patokin. Udah ada 1 hektar gua yang gua patok tuh sawah. Oh, yang di Rangkas Dengklok? Ya. Ya, benar-benar. Tapi Curagan Ali Jaya membohongin kita. Uang yang 3 miliar ya. Harusnya jatuh ke tangan kita. Ali Jaya ambil semua. Lu kenal sama Ali Jaya? Lu kenal? Ali Jaya kenal. Lu kenal, Plek? Nah, makanya adek gua jodohin sama Ali Jaya. Oh, boleh jadi. Adek apa? Ya, itu yang cakep. Yang namanya si Lola. Iya. Dijodohin sama Ali Jaya. Sama Ali Jaya. Oh, Ibarat kata juara menangkap ikan supaya airnya nggak butek, ikannya ketangkap. Nah, kepaham loh. Ya. Setelah dia kawin sama Ali Jaya. Ali Jaya. Gua kasih nyan. Tiap kali Jumat, malam Jumat nih, lu gogot-gogot supaya Ali Jaya tunduk sama lu. Menyan tuh, menyan. Gua kasih. Nurut. Ya. Si bosnya di mananya nggak tahu, tukang dukun. Ya rangkas dengklok. Percaya? Ya terus Bang gimana? Nah nanti setelah dia nurut Ali Jaya, hartanya keruk semua. Ayo kita berangkat ke Tangerang. Harapan kita, ayo. Rumah Ali Jaya. Ayo Bang. Ayo berangkat. Le. Berangkat. Baik, saya iring, saya punya kawan. Ngeliatin gue loh. Nih dia nih. Gue telan dari kaki. Dia katanya heran. Jagoan. Jagoan tuh. Siapa yang nerap rumah gua nih? Ya. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, iya itu. Gua tendangin nih rumahnya. Waduh. Dia kira gua bebek memeri kali rendang. Jadi keamanan. Keamanan pasar. Bukan. Oh, keamanan pabrik. Bukan. Oh, keamanan apa? Keamanan desa. Keamanan orang kaya. Oh, tenteng. Sudah Ali Jaya. Waduh. Dulu mah dia merarat bantat, sekarang mah kaya. Oh. Punya bini dua. Ada. Iya. Lo tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Mandarita kayak orang Sulawesi aja. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Mertua mati. Yang siapa namanya? Nenek Pecek. Yeah. Tukang opak dia. Tukang opak juga kaya. Oh, kaya ya. Bandanya di wetan Semau. Semau. Di kulon Semau. Semau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Mati udah. Oh, sakit apa itu? Nggak tahu, bebangkis saja. Sakit apa ya? Nggak tahu, katanya kena flu babi. Gue bawa ke rumah sakit, napasnya udah nggak ada. Ngeliwatin kali, gue buang aja di kali. Ayo. Mertua gue dimakanin sapu-sapu, udah rasa. Iya. Bini lagi nih renjada. Kenapa? Udah mati juga sekarang. Bini, ya, siapa namanya? Hah? Siapa namanya? Namanya? Iya. Namanya si Salma. Gara-gara nggak bener sama tukang heretan kawin sama gua. Kenalkan lu si Salma. Dulu yang diusip. Udah ada berapa, udah kagak ada itu anak. Mati udah. Iya, sakit apa itu? Bini gua. Iya. Tetenya nyemplung di sayur. Bagaimana ceritanya itu? Nggak tahu, dia nungging si samsinya pendek. Iya. Kutangnya yang atas putus kancingnya. Terus? Kecebur tetenya di sayur. Malah kuat. Atuh kayak jantung renjada. Punya anak kayak gitu juga. Oh, dapat anak ya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, lu ke Tegalangu saja keder. Iya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 kan? Enggak, dagang es. Tukang cincau kali. Cakep anak gua. Oh iya, ngambil ke bapak. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Itu anak namanya? Iya. Namanya si Vanessa. Waduh. Artis Vanessa mah. Anak gue juga itu artis kali mah. Waduh, benar. Kemarin ada yang lancong, gue sepeda, gue injek-injek sepedanya. Siapa itu berani-beranian? Gak tahu, anak jagoan ngelancong gue sepeda. Iya. Mana matanya rada miring lagi rendah. Aduh. Si Vanessa sih nyari pacar lu, aduh tuh anak. Vanessa. Vanessa. Benar. Vanessa. Iya, Bapak. Anak sama orang tua mungkin nyeloncong aja ini anak. Kenapa emang? Nggak tahu. Gua tidur dia cubak-cabak aja. Hai. Hampir kena kilometer gua. Aduh. Ngapain di dalam? Nang, Mbak. Nang mau masak, tapi berasnya habis, Mbak. Berasnya habis? Udah batu lu godong. Makanin batu. Makan tuh batu sekalian. Anak udah gede masih ngompol aja rencana. Emang masih ngompol aja? Ngompol sampai basah sih tempat tidur. Orang mau saratin. Kata gua mau genteng, Bu. Ah? Saratin. Udah nanya sama nenek-nenek. Iya. Nek, kalau anak ngompol aja obatnya apa? Nah, bener. Kunyit apa kapur? Iya, iya. Kata dia capung. Nah, bener itu, bener. Gua ke sawah gulung celana. Iya, iya. Gua cari capung yang kecil nggak ketemu. Iya. Ketemu yang gede. Oh, capung bapak kali. Iya, yang matanya kayak jengkol. Iya, iya. Terus? Gua mau pulang. Iya, iya. Gua gigitin puser anak gua. Nah, bener-bener itu bener. Neng angkat kaos puser lu, gua capung nggak mau gigit puser. Lah, kenapa emang? Maunya gigitnya di bawah puser. Atau di bawah puser mah kayak sambuk rendem. Capung lelaki tuh. Iya, capung lelaki. Vanessa. Ya, Mbak. Udah yang udah mati jangan ditangisin ya, no? Ntar babak kawin lagi sama orang garapan. Tuh. Ya. Ya yang tukang nyariin kiong. Bapak masih laku. Iya, bapak menol kayak beras Cianjur. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja iya. Beli aja. Wih, bapak anak buahnya Juan Traporta. Waduh. Pak. Enong beliin celana ke, Bang. Ay, dia anak membuka rahasia. Emang lu gak pakai celana? Enggak, pakai sarung doang. Coke bapak lihat. Ay. Kasih dong, kasih lihat nih. Anak kalau nggak pakai celana mah buset rumputnya tumbuhnya bikin gembel aja. Dada. Anak jorok nih dan jada di depan orang tua ngomong nggak pakai celana. Tuh di pasar malam beliin, Bang. Ya tapi duitnya dari mana? Gua masang kodok keluar bango. Mati lagi mati. Jada. Duit gua semuain 60, buset keluarnya bango. Udah. Pak. Jangan suka BK sama orang tua ya, Nong. Mama. Kenapa? Mama. Ya kata gue torek kali rencana. Lu baba sekali aja gue denger, Nong. Nong di sekolahan disuruh pulang lagi, Baba. Lu kenapa lu? Hah? Nong ditagih bayaran. Ditagih bayaran? Anak jagoan mah gak bayaran. Nggak gua rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak lurah aja bayaran. Lah gua jagoan. Pun kelapa aja gua cabut. Waduh. Pun kelapa. Gua cabut pun kelapa. Yang tinggi gede begitu. Enggak, yang kecil deket sumur. Ah, tuh yang gede mau dioyak nggak bergerak. Lagi torek. Aduh. Ada. Belum bayaran lu? Belum, Mbak. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilangin Bu, Hah? Besok bulan 3 dibayar sama bapak saya. Oh, tenang Neng, bulan 3 nih. Bulan 3, Pak? Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Bulan Maret, bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Pelindung punduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar? Kerja kagak gajian belum. Ya. Anak gua yang pantas jadi apa nih? Oh, jadi insinyur. Enggak pantas. Dokter. Enggak pantas. Oh, jadi perawat. Enggak pantas. Habis pantas tidak? Yang pantas jadi angsip. Angsip lu jangan anggap rendah. Angsip lu jangan anggap rendah. Benar. Angsip itu menjembatani masyarakat ke pemerintah. Benar, benar. Orang kebanjiran angsip disalahin. Angsip, benar. Orang kebakaran angsip disalahin. Angsip. Orang lancong masuk ke dalam angsip disalahin. Angsip. Kalau ngukur tanah? Enggak diajak-ajak angsip. Gue jadi angsip sampai berhenti gue. Lah giliran kebakaran gua dicariin. Iya, giliran ronda gua dicariin. Giliran ngukur tanah gua nggak diajak-ajak. Udah pas saya berhenti sampai di sini dah. Sepatu ambon gua kasih semua. Jangan jadi angsip. Udah ya, Nong. Emangnya Nong pantas jadi angsip, Pak? Kepantes lu. Hidung lu mancungnya ke dalam. Pesek itu mah, Bapak. Iya. Nong. Ya, Pak. Lu kan orang tua lu yang perempuan udah nggak ada. Ngerumasa, Nong. Iya, Pak. Bantuin Baba cari duit. Baba keamanannya paling gajinya 70. Waduh. Iya, Nong udah gede, Pak ya. Nong pengen bantuin Bapak nyari duit. Iya. Nong jadi biduan boleh, Pak? Nah bener nih, sawerannya banyak. Jangan-jangan mendingan kerja di pabrik kaleng. Ngapain, Pak? Pabrik kaleng anak gua, bonyong-bonyongin kaleng. Jadi kalau ada kaleng dia monyong. Kalau ada kaleng dia monyong. Ada 10 kaleng. 10 kaleng mulut kayak babi. Lah jadi biduan itu. Waduh. Lu mau jadi biduan? Iya, Pak. Wih, najis. Kenapa, Pak? Enggak demen gua punya anak jadi biduan. Aki-aki udah mau mampus duitnya diambil. Aki-aki pulang kayak nangis. Habis dia mau ambil lagi, bagaimana aja udah dikasih. Jangan-jangan mendingan lu jadi dangdut. Nah. Cocok nih bener. Emang kalau download sama biduan lain, Mbak? Lain, kalau download mah senang sama senang. Men yang soek ya itulah. Jangan-jangan. Mbak. Atau Nong masukin pesantren, Mbak. Nah, bener baru perempuan mau begitu. Biar jalan Nong tuh lurus terus. Oh, iya. Bener perempuan tuh, Mbak. Pakai jilbab anak gua jadi santrinya. Nah. Mau pesantren ya? Oh. Tapi Bapak gelap soal pesantren. Gimana? Coba tanya-tanya, Pak. Bang, di mana pesantren yang bagus? Ih, banyak sekarang mah. Pesantren Kalong? Kalong ada. Nah. Pesantren bulanan ada. Oh, Kalong mah yang pergi menggerip pulang ntar berdugisa. Nah, itu Kalong. Iya. Kalau yang bulanan? Bulanan iya bayarnya bulanan. Udah bulanan di mana? Tetap di situ. Ah? Bulanan ada yang nggak ada siapa yang ngurusin ya? Gili Miring ada. Oh. Iya, Sungai Tahang, Pondok Jagung ada. Dadap Check In ada. Waduh sekarang mah, no, yang paling besar kali jodoh. Waduh, jangan. Oh, yang nggak punya kelap-kelip. Iya itu, benar. Itu bukan pesantren, no. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada goblak dibawa ke situ. Biar jarumnya lempeng terus. Iya. Kan enak sama-sama lurus, Pak. Waduh, ini penyakit semua dong, matinya melotot loh. Oh. Mendingan begini. Ya. Belajarin ilmu Bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Belum hari? Iya, Pak. Diajarin apa nih anak? Lah, perempuan diajarin pukul. Siapa tahu dia kalau malam minggu jalan ke Tanjung Pasir. Nah. Dikeroyok sama anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Ayo. Sekali lagi coba. Pang. Ayo. Anak apa ya? Pang. Pernah ada yang malam minggu yang pakai motor Vespa segala botol aqua atap disangkut-sangkutin. Banyak ya? Motornya ada. Mana bannya, itu apa yang badak? Gua diterajang dia keprepet aja. Biar harinya gua diterajang sampai kesewan. Sawan kali. Iya yang kaget. Jurus yang Bapak ajarin. Iya, Pak. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Ini anak, aduh. Matangin, Neng. Matangin, Neng. Puas. Nah, itu modalnya udah ada tuh. Bagus, Pak. Lu kenapa jurus di bawah ngentin lu? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentinnya itu membangunkan bulu roma. Asik. Anak untung lu pantat lu monyong lu. Lah, emang kenapa? Kalau pantatnya tepos gua matiin. Emang kenapa begitu? Kalau pantatnya monyong kata makolot dia. Iya. Kalau kayak bebek suka nelor di jalanan. Masa orang main sama bebek? Nggak tahu, nenek-nenek udah mati orangnya. Coba Bapak lihat jurus lagi. Iya, Pak. Coba. Puas. Diam, jangan ketawa, gua bukan pacar lo. Wih. Anak sama orang tua cengenges-cengenges saja. Pelitnya jadi ini anak. Ya dah. Banyak banget yang ngerayu, orangnya menahan aja. Diperiksa. Gua periksa. Badan seukuran ini anak. Bener. Pun kalau main bola nggak cukup. Kependekan. Ya. Tangan lo yang lempeng. Ini tangan yang lempeng. Ini, Pak. Anak tangan pada keriting begini rencana. Malu si bedongnya pakai kelaras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan lempeng, perut nggak jembluk. Perempuan kalau perut jembluk pakai apa aja nggak pantas. No. Siapa ini? Nggak tahu. Ada salah satu di antaranya. Bapak boleh megang tangan lu dong? Nggak, Pak. Hah? Nggak. Ya ilah, lu sama Bapak nggak boleh dong. Atuh Bapak jadi panjak di mana senangnya? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh. Mati Bapak bisa melotot. Bisa jali. Boleh ya, Nong? Sedikit, Pak. Masa iya jagoan nangis. Boleh dong. Sedikit. Di sini letak. Iya. Waduh. Ngomong kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Orang habis 2 mangkok jengkol. Coba tarik. Kere mana kere? Was. Nah, tangan bagus. Nah. Muka biar lempeng. Nah. Lempeng muka. Lempeng kata kudu apa yang megang. Kena ngambil air wudu lagi. Kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang, Nong. Bagaimana kalau kepegang jadi koslet, Nong? Boleh dilebarin. Lebarin, Pak. Benar. Ya. Yeah. Kenapa itu? Ada bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap dia. Itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa tuh? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Begitu ditembak dia ngumpet di goa. Aduh, betah. Oh, nggak keluar-luar lah. Tarik. Vanessa. Iya, Pak. Baba ini memang keadaan potongan gagah. Tapi Baba cuma seorang keamanan. Mbak. Baba mau berangkat kerja ya, Nong? Baba mau kerja. Nah, nggak usah ikut ya, Pak. Nggak usah ikut lo di rumah. Tapi ntar kalau Baba gajian, Nong dibeliin apa, Pak? Lu gua beliin motor yang pantatnya gede. Motor apa, Pak? Yang setengah tinggi. Mereknya? Mereknya Memek. Motor apa? Memek. Kan? Yang setengah tinggi, pantatnya gede. Apa? Memek. Nmax, Bapak. Bapak nggak sekolah, Nong. Jadi ingetnya Memek. Ya. Ya udah Bapak lah. Bapak di rumah. Pak. Nong bagi duit, Pak. Kemarin Bapak udah kasih lu 70. Waduh. Habis, Pak. Anak kayak makolotnya nih, kayak pendaringan pecah. Tapi kasihan dia emang. Dibagi 60 habis, gocap habis. Nih. Tuh, kasihan orang tua. Anak suka main patwi sini anaknya. Siapa sih? Udah gak kenal lu mah. Bapak. Aduh. Ini tuh duit apaan, Mbak? Lu lihat pakai mata. 50. Ini laku nggak, Pak? Kalau nggak laku lu kerakot. Anak kantongin. Nggak ada kantongnya, Mbak. Awas, kalau ada yang lancong nggak ada gua, lu ya? Lihat-lihat. Kalau ngelancong harus bagaimana, Pak? Ah, kalau nggak ada baba jangan suka ngelancong. Iya, Baba pengen punya mantu kayak bagaimana? Yang kayak orang semanan. Lu gak ada. Gue pengen punya mantu yang kayak orang semanan. Jangan ketawa. Itu mbak tetangga, Mbak. Ih, berisik. Ih, pilihan bapak mau bagus dong. Kedepannya rezeki lu banyak. Kalau pilihan sendiri kadang-kadang suka menyon lu. Menyon. Oh, menyon. Dia juga, Mbak ya. Iya. Ya udah, Pak. Gue suruh punya laki orang semanan nggak mau lu. Anak torekmu. Ya, aja ngelawan aja lu. Cium tangan bapak. Bye-bye ayam bapak noh. Ayam bapak? Ya, yang kelondor. Kemarin ketelindas mobil, Pak. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi mati. Mati, Pak. Yang satu laki masih ada. Oh iya, rawatin yang satu ya. Iya, Pak. Udah masuk. Masuk, Pak. Bye-bye. Kalau ada yang assalamualaikum jangan dibuka pintu. Gua kasihan dong. Iya, bener. Kalau gua nggak sayang sama anak, gua udah kawin lagi. Benar. Gua mah segini pun nggak jelek-jelek amat. Iya. Baru nenek-nenek aja sama temen sama gua. Iya. Gua kunci rumah gua. Kunci. Keceper. Ayo. Berangkat ke tempat kerja. Jauh. Nyeri-nyeritain Bang Kubir, nyeri hati di kamaratan entah barang ku diubah. Aduh alaya ku ditulungan. Nyeri Muhammad Rasul ditambah lasem Lentah barang Kudi ubaran Aduh alaya Kuri tulungan Nyari-nyari tain Waronang diubaran Untuk kesimpulan abangku bintu sekalian Untuk orang kene mumpung orang kepastian Untuk keserakan dalam hidup. Dari hati ditambah rasa entah belang ku diubah adalah yang murid tulungan berjuang lelaki julali bang wawang loba rasa sakian kai moal barang baparu rasaya aduh alai moal barang diubaran untuk kesimpulan abangku bintu sekalian mumpung orang kene mumpung orang kebat untuk keseratan talak tilu sekalian bapak-bapakku lelaki julali loba rasa sakian kai moal benang diurang-urang makasih aduh alaya tiga teuing lalaki julali loba rasa sakian kai moal benang diurang-urang aduh alaya. Lelaki curang boga rasa terabang teri-eri aduh alai Nah, saya kene. Dari hati Kagak tepukannya. Mana dia? Ayo kamu dia. Hey. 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 Hey, enggak. Irem jada. Yang gua begini, hai. Yang gua begini mah kagak lu. Banyak sentimen semua sama gua. Apa tukang korong ngeliatin gua? Pengajar. Babuk mati. Bangsat. Bangsat bener. Anjing. Anjing lu. Ajar. Kurang ajar lu. Bangsat. Bangsat. Monyet. Botak. Lu pada kemana sial? Pengiler gua. Marah ke sono bangsat, bangsat giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Atuh bukan. Nah, bukan si marah. Bagaimana kagak marah giliran monyet melotot sama gua? Panjak ada yang semangka. Emang panjak nggak ada yang semangka. Nggak ada yang semangka tuh. Tuh banyak saudara nih titipan dari Bos Ambon. Terima kasih Bos Ambon. Aduh, melotot gak bakal gue bagi. Nggak ada yang tahu berapa duit. Nggak bakal gue bagi. Makasih Bos Ambon. Mudah-mudahan rezekinya pertama disehatkan badannya. Ya dok. Tuh. Ye kemana lu gini? Ye gue bakuk mati lu. Sial. Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Woi, masih gua. Kayak jablay jadinya. Ini gua cakar mati lu. Yang suka nyakar? Iya monyet. Tuh, makasih banyak. Lah siapa ini? Benang. Ih, matanya miring. Anak mana nih, Dok? Tahu matanya miring begitu. Dari mana lu? Apanya begini? Apaan? Ngomong apa gitu? Ceritanya rokoknya ketelan loh. Enggak ada. Kayak cecek makan abu gua. Mana tuh si bewok remjada panjer gocap lele 2000. Gua matiin mati lu. Sial tuh dari empo ya dok. Yang dari kayu besar. Itu dia matanya miring. Miringnya bukan karena mabok minuman, emang matanya jiang begitu. Dia lihat cewek cakep di depan matanya ke sono. Yang di pinggir nenek-nenek tolol. Remjada kita ucapin doh ya. Tuh dari Bang Musuh. Up. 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 Gua cekek lu deh, gua kayak bang. Ditorek tukang keset. Tuh dari saudara-saudara gua dari PKLB. Iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Dari saudara ya. Dari saudara. Dari PLKB. Dari DJ. Emang orang majir. PKLB. Oh, PKLB. Ya, bukan PLKB. Kata dia Maya majir kali. Kita ucapin banyak terima kasih. Buat abang-abang yang dari PKLB, dari Bos Arab. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Bos Arab, Bos Ambon. Kenapa gua ke Bos Arab? Terima kasih Bos Ambon. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Ngasih gua 100.000, besok datang lagi. Bos Ambon ke rumah gua. Ke rumah lu? Iya, ngasih 50.000 lagi. Waduh, hebat. Oh. Bos Ambon. Iya. Ntar datang lagi ke rumah gua. Iya. Wah, orang gila nyasar ini meni. Iya. Kita mau kemana tolol? Tadi mah pada di belakang, gila yang gua di depan lu pada nongol. Nah, ini mancing gua, ini mancing. Hei, sehat. Terima kasih. Ilok mancing ngasihnya 1.000. Dia tahu lu masuk angin buat kerikan dia. Oh begitu. Ya. Terima kasih Ting. Ya 1.000 ya 1.000 nambahin yayasan. Iya. Kecil orangnya. Kecil. Itu. Dia ketawa. Ya itu tadi. Iya. Ya makasih banyak. Nih, ini yang 1.000 mau lu. Hah? 1.000. Hah? Nih 1.000 deh. Hah? Nih 1.000. Tambahin lagi. Habis kalau tambahin mah. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih do ya. Banyak banyak. Iya. Gua ngelihat muka dia nih gugup bener. Ketawa lu tukang korban gua takar mati lu. Nih dok. Iya. Orang sini udah pada kenal semua sama gua. Iya orang sini gua. Ya, Palura juga, Palura apa namanya? Palura Jabar ke Jabenur. Palura apa tuh namanya? Ya, Palura Jabar. Ih, ribet ya. Jabal Cahaya. Iya. Double Cahaya. Bapak Lurah Muhammad Nur. Jabal Nur. Tuh, waduh. Ini anak bolak-balik melulur mendadak. Gua cekik. Woi, tolol muka lu, jangan nyamain muka gua. Kan kata dia mah aja, gua adanya kali. Ya, lu abangnya. Besok muka lu ganti lah. Lu sama botol gua. Kata dia mah muka gua martabak kali. Tuh ngomong nggak apa nyelang apa aja. Nggak salah 2.000 lagi aja. Ini lu DP apa bewok? Banyak penipuan rencana muka nggak bewok dipanggil bewok. Oh iya, terima kasih ya do ya. 2.000 apa gua kantongin. Enggak bakal gua bagi banyak melotot. Mati lu nyampe pagi lu. Enggak bakal. Tuh. Terima kasih Bang Jaya. Oh, dari Bang Jaya yang punya semanan 20.000. Atau hancur tolol. Duit satu dibagi dua disebet-sebet. Mana laku? Sina hormat lagi PA. Kadang-kadang bikin gua kesel tolol. Duit 20.000 bagi dua atau hancur sebet-sebet. Kita ucapin ya ma Bang Jaya yang dari Semanan. Alhamdulillah wa syukurillah kantongi terus. Tadi gua ngobrol di sana sama Bapak Lurah. Nah, iya. Tenang, kalau lu keluar udah disiapin dong. Iya. Sama dia. Siapin duit. Itu ambulan. Atau duit tolol. Cocok. Emang gua orang mau mati. Nih dok. Iya kenapa? Sebenarnya mah gua lagi bingung. Iya lu ngomong-ngomong udah kenal sama gua dok? Belum. Belum kenal. Iya. Orang sini udah pada kenal semua sama gua. Ya orang sini. Tuh. Terima kasih Bang Adul. Ya, lu kagak ketemu yayasan. Ceban 13.000. Kemana nomboknya ini? Ah, nggak apa-apa, gua kumpulin. Nggak bakal gua bagi, melotot nggak. Tuh. Dari Bang Kumis, woi, besok pinjam kumis. Oh, banyak saudara cobaan ilok nggak kumpul. Pulangnya naik mobil tanah gua. Nah, gua nggak naik Grab, gua mobil tanah doang gua mah. Nyampe sono kampung Melayu kehujanan BS. Pediler sih gua soalnya. Iya. Iya, Dok. Apaan lu? Atuh lu apa tuh Bang tengok? Nggak ada sembako nggak? Pahit bodo amat lah. Oh. Orang kayu gede tuh. Mana kayu gede? Itu. Besar. Besar mau gede apa? Atuh ada abang. Atuh lu mah, kan gua mau orang Jakarta jadi ngomongnya kayu besar. Lu mah orang Sunda jadi kayu gede. Bagaimana lu di kayu besar di mana? Kayu besar di sono. Kayu gede. Kayu gede di sono. Nah. Oh. Oh, tuh. Banyak sembako dari Bang. Oh, dari bos Ambon, cepet lagi dong. Sama teh pucuk dari Andri. Jangan minum ini ntar kepala lu botak, botak. Boleh ya. Minum. Jangan minum ya. Jangan. Ini lagi main lenong. Nggak boleh minum. Nggak boleh minum. Lu juga lagi cerita repot. Repot. Titipin di sini. Oh, titipin di situ. Penitipan itu. Aman di sini. Oh, penitipan aman. Aman. Habis gua gencet lu. Penitipan aman. Apalagi si Yasin. Sini les, ke situ lagi habis. Di mana aman, Dok? Aman di sini. Sini aja lah, aman. Iya, aman. Ayo kelihatan ngambil gue injak. Tuh, dari Bos Ambon. Terima kasih Bos Ambon, no? Anak kayak pentil medek. Mau kemana? Brengsek nih anak nih. Brengsek nih anak nih. Taruh dulu. Kurang ngajar lu. Mesti diajar. Kalau nggak diajarin begitu tuh nggak ada atu-atuan kan? Tuh kata gue juga apa banyak-banyak akalnya. Tidak ada bahasa kuyup gue. Anak mana tuh kayak pentil medek. Dia gitu-gitu tukang gendang berkelas dia. Oh, tukang gendang berkelas. Bayarannya berapa duit, Dok? Hah? Bayarannya? Captun. Wih, deh, bukan gendang berkelas, emang bapaknya namanya Bang Kelas. Oh, aduh lagi yan lu. Torek. Gitu ucapin do ya. Iya. Banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Mudah di Kasmin. Kasmin dari mana lu? Banyak-banyak terima kasih, Dok. Terima kasih. Mudah-mudahan yang ngasih duit rezekinya bertambah. Amin. Nih, Dok. Amin. Si Amin gak ikut, anaknya mencret. Gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Kata orang-orang mah pikiran gua lagi galau. Galau? Iya, Dok. Tahu galau, Dok? Buat tempat air. Masa iya galon tempat air? Galau. Maksud gua galau. Oh. Nih, Pak RT cukup. Woi, apa ya sih? Mudah-mudahan terus. Sial gua pakai jablay sih. Terima kasih PRT Joko. Itu tadi. Jaka. Ya, terima kasih. Jangan mana lu? PRT Joko. Di sini mah Jaka. Oh, di sini mah Jaka. Kalau di Jawa Joko. Iya. Ada banyak, Bang. Tahu saya bingung. Saya nanya apa tuh? Siap, tenang, ini golongan kita deh. Koordina Mas. Palek. Oke. Terima kasih Palek, Koordina Mas. Oke. Terima kasih Pak Lurah. Terima kasih. Oh, nyanyi. Waduh. Boleh bawa nangka. Terima kasih Pak Lurah. Alhamdulillah gua bawa. Antar nggak tuh? Anterin tenang gua. Apanya? Tenang. Lu ngomong apa lu? Kenapa dibawa-bawa lu? Tenang siapa? Tenang saya. Saya siapa? Ribet nih. Ngomong kuping gua dikenyot. Kata dia mah gua jablay. Kalau no ada Pak Lurah malu no. Pak Lurah kita semua no ada Pak Lurah. Atuh lu ngomong jangan dikenyot kuping gua. Nafsu. Ngomong apa? Kenang ambil. Kenang. Emang punya siapa? Kenang saya. Atau ambil. Ambil tadi. Siapa yang ambil? Adi barusan. Iya siapa yang ambil? Bang boleh. Atau itu punya siapa? Kenang saya pun ambil. Atau gua nggak bisa bawanya. Tuh diajarin tuh, makanya juga. Tuh, begitu caranya tuh. Ngerjain gua. Ih, torek. Ya, Dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Terima kasih. Sama Bapak Lurah. Mudah-mudahan disehatkan selalu badannya. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Lancar segala urusannya. Amin. Ya tadi katanya si Amin gak ikut, anaknya mencret. Ya, makasih Pak Lurah. Ya, Dok ya. Nih, Dok. Ya. Ngomong-ngomong juga gua lagi kerja sama orang kaya, Dok. Oh, lo lagi kerja? Iya. Oh. Gua lagi kerja sama orang kaya. Orang kaya? Iya. Nih rumahnya nih, Dok. Rumah siapa? Rumah orang kaya. Rumah orang kaya siapa namanya? Siapa ya, lupa gua. Ye, masa lu kerja sama orang kaya? Ya. Gua kerja sama Bapak Ali Jaya. Pak Ali Jaya? Iya, Dok. Pak Ali Jaya? Iya, Dok. Kenapa lu ngomong dari tadi? Iya, ada kenal, Dok. Enggak. Enggak kenal sih ketawa orang jana. Iya, gua mau kenal sama Pak Ali Bewok sih. Iya. Atau enggak, gua bingung, tolol. Ih, gua kerja sama Bapak Ali Jaya, Dok. Ali Jaya. Nih, gua mau curhat dulu sama lu ya. Iya, iya. Dulu mah Pak Ali Jaya, Dok. Iya, Pak Ali Jaya. Ini Pak Ali Jaya nih, dulu mah orang miskin, Dok. Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya nih. Semenjak kehidupannya udah kaya. Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya nih. Sekarang istrinya dua. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya. Nih yang bikin gua bingung. Pak Ali Jaya tuh. Ya, Pak Ali Jaya nih. Semenjak dia kawin lagi. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Sekarang gak sayang, Dok. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya. Kalau gua pikir-pikir, Pak Ali Jaya tuh. Nih Pak Ali botak nih. Pak Ali Jaya botak. Nih yang botak mah pala lu. Palijaya, Palijaya. Tuh do sekarang mah do. Iya. Semenjak punya istri dua do. Dua. Buset sekarang mah do. Apalagi sekarang istri mah do ini yang muda nih. Iya. Lewer do. Oh. Lewer ju bilang nggak boleh salah sedikit. Biasa. Atau maning nyang. Kata gua mah PA. Nggak ada orang yang nggak ditarik. Gua ngecoprak aja ditarik. Ih, untung aja do. Iya. Walaupun gua terasa tersiksa di sini. Gua punya temen do. Oh, Gua bawa teman dari Bombay. Waduh. Turunan India. Waduh. Gua mau apa namanya? Gua mau panggil dah lah. Panggal. Nih gangsing. Panggil. Iya. Nal. Menal. Yeay. Nih ke sini nih. Acele. Aca mata lu soek. Acele ki amu menel menel pucak lele pakai jahele. Nah. Tumi kucok-kucok mata liki he. Ayo kucok-kucok mata lu pagi. Nah, ada komedi. Lu nangkring komedi ntar gua tembak. Jadi Piriditi. Boleh orangnya mah. Metu kapiti kali seba ya kia apa ajari metu kapiti kali seba ya kia apa ajari dan untuk Papa Lurah, Papa Lur, Bang Kubil. Pak Lurahnya mana Pak Lurah? Oh Bang Kubil. Ajari mitu kapiti kali seba kia kia apa ajari oh Bang Kubil. Ayo Bang Kubil tarik. Yang cepetan Bang Kubil. Ajari mitu kapiti kali seba kia kia apegai semi hare ajari piridisi. Hey. Tidakkah kau tahu media menderita? Tidakkah? Kenapa kasih aja deh. Sukriya, Bang Wil, Sukriya. Kenapa lu bengong aja? Gua bilangin Sukriya sama Bang Kubil, Sukriya. Enggak, gua bingung ngeliat potongan lu, potongan apa ini anak? Artis dangdut dademit. Artis apa? Dangdut dademit. Cuman jadi setan sekalian lu. Orang masih hidup aja jadi setan. Buset, potongan begini kayak potongan ubur-ubur. Deket ke situ lu, ke Tanjung Pasir lu, makan saya juga jadi. Lu ntar jangan naik itu ya. Naik apa? Ditembak orang lu. Emang juga ngapain gua mah takut ini gituan. Atuh buset. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Pakai dirimu diriku. Tuh ucapin. Iya, ucapin terima kasih Bang Kubil. Iya. Mudah-mudahan Bang Kubil dikasih rezeki yang barokah. Amin. Pak Lurahnya belum ngasih nih, mana kali ya? Tenang. Pak Lurah udah nyiapin buat lu mah. Oh, udah nyiapin duitnya, duit gitu. Bukan. Apa? Bensin. Ambil gua ayam apa? Ayam mati apa mau dibakar? Lagian, tadi barusan lagu apa lu? Atuh kan tadi lu udah dikasih, gua kan belum. Itu tadi barusan lagu apa? Lagu Ajare. Oh, Ajare. Itu di India. India. Kalau lagu Indonesianya? Lydia. Oh, Lydia. Yang kayak gimana? Lydia kasih. Wow, bener mana nih? Terus gitu Lydia kasih. Iya itu muksi. Atau gue jangan dikusrukin tolol. Iya itu lagu Lydia. Oh kayak begitu. Iya. Udah lah jangan pakai Lydia lah, sakit tolol lah. Saking gembiranya gua, Le. Jadi pengalaman lu banyak. Wah, tuh pengalaman mah gua mah luar dalam. Oh, luar dalam. Oh. Kemana-mana? Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Barat, Jawa Timur. Merarat seumur-umur. Tuh kapan kayaknya bencong gila? Kalau gua kaya mah gak bakalan gua ikut main lenong. Pintaran bencong. Nah, kan di rumah gua. Jadi lu mau jadi artis? Blek. Le. Apaan lu? Le. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing le, ala ajojing, ajojing. Sampai pagi, jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja. Jangan bencong dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kenalan. Ajojing, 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 ajojing. Dalam malah lemes gua. Ajojing, ajojing, untung nggak pada bungsrut gua. Enak itu. Berasa nggak? Apanya? Tadi berasa nggak ngentitnya? Nggak nyampe. Aduh pokoknya disampein lu mah. Ih, tolol deh. Lu yang ngentit gua yang senep, tolol. Berani-beraninya lu ngentit gue. Gue nyeng nggak lihat. Apa dia bilang? Berani-beraninya lu ngentit gue. Bilang gua kan gue nya nggak lihat. Bukan begitu. Kalau ngeliat gue ngentit. Apa Narmat kata gue cekek. Mentang-mentang gua nggak ada bini gua ngikut. Iya. Mentang-mentang nggak bawa bini. Apa? Enggak. Rambut udah kayak belangwir begitu merah. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kan aku bensong gila. Hei, wajar aku nanya kalian berdua. Kalian tuh yang ngaji kan aku. Lah, siapa yang ngaji? Kamu. Salah. Nih yang ngegaji kita mah. No, Bapak Lurah. Bapak Muhammad Jabdur. Lu juga nungguin gaji. Bapak Lurah jangan bercahaya. Di cahaya. Nur itu cahaya, Bapak Lurah bercahaya. Apa? Bukannya kerja nyanyi-nyanyi pengen makan gaji buta lo di rumah gua. Jangan bawa-bawa yang buta. Tersinggung. Iya. Ada di pinggir no. Ditakol pakai goong. Tahu gua? Berani. Berani. Saya ke sana orangnya. Marah, ih Judas. Marah-marah. Papa. Jangan pegang dulu. Sayang. Kamu diapain, sayang? Kemarin untung, sekarang untung lagi. Ini mini saya. Tapi istri saya. Tapi kan minjam. Mama, papa, mama, papa, mama makan mama usam. Apa usam? Itu usam yang melengkung. Tahu melengkung? Mang? Iya saya juragan. Mamang sudah berapa lama kerja sama saya? Oh kalau nggak salah udah hampir 2 tahun lebih. 2 tahun lebih. Iya. Mamang kan tahu sendiri keadaan saya kan? Apanya? Iya. Saya ini orang kaya. Ya nggak usah dibilang, saya udah berbilang. Jangan bilang nggak dibilang, saya ini kaya karena kerja sama saya. Betul. Saya punya teman, punya sahabat. Bapak orang pembisnis. Pebisnis. RW Murdi itu kaki tangan saya. Pak RW Murdi kaki tangan dia. Nah, kalau nggak kenal sama dia, nggak mungkin saya kenal sama Pak Lurah. Tuh, ini punya siapa tuh keleceran tuh? Punya siapa ini? Tuh, coba pasar malam punya siapa tuh? Punya siapa coba? Coba tanya. Tanya sama lu, gua mah nggak tahu. Tanya tuh, ya. Tanya. Gua juga tadi. Sayang, kamu diapain sayang? Woi, gue, Pak, saya lagi ngomong ke sayang lagi aja. Hi. Pengen itu aja berhasil aja. Apa berhasil? Papa. Iya sayang. Kamu diintit. Tenang dong. Gitu. Emang sini. Apa Pak? Tadi bini saya diapain? Ah, kalau ngomong sama bini saya jangan begini. Saya nggak pernah begitu. Cuma begini doang. Jangan bencong yang tidak tolol. Mama kenapa ketawa sayang? Tuh. Aduh anak aku. Ribut aja sih ngomongnya. Ini anak gua, anak. Pada kayak orang gila ya. Orang nggak ada yang naik komedi kok disuruh turun. Orang kayak bego. Ada kolong semua ya. Saya lihat tadi, saya kira orang Murdi pakai kaos putih. Atau saya ikut-ikutan ngeliatin. Tolong. Gue PA. Mamang, ada tamu bukannya dilihat kok malah ke belakang. Turun Pak. Mana? Coba lihat dulu siapa. Oh, boleh lihat. Gua mah gigit kalau orang gede. Tuh, awas. Pecenteng, kamu mana? Oh, tukang genteng. Bukan tukang batu bata. Pak Kilap, temennya geledeng. Oh. Awas lu, hati-hati lu. Hati-hati le, takut disambel. Majikan ada di rumah. Ngomong apa ke tenaga dalam? Ngomong apa itu? Tahu gue bingung. Balik lagi. Iya. Ada siapa, Mang? Ada Pak Centeng, Pak. Oh, Pak Centeng saya datang. Betul. Oh, Pak Centeng datang. Coba silakan masuk, silakan masuk. Pak Centeng disuruh masuk sama Bapak. Oh, Pak Centeng baru gaceng. Waduh, gua akan tanya. Bencong potongannya mohak. Ih, kenapa rambut gua dicopotin, bule? Pak Centeng. Kecil depan, kalau kapakan. Saya kan, saya. Oh, ini enggak malu mah. Baru sampai Pak Centeng. Istri saya, anak saya. Enggak, malu mah torek lu. Rasa lu. Iya. Ini begini Pak Centeng. Oh iya ya, kenapa lu? Ai, anak. Lu ada rapat enggak ngewe? Ai, pengen ngewe. Enggak pernah ngewe. Kalau mau saya mengubel. Gua kan keamanan majikan. Tapi saya emang nggak pernah ngewe. Kalau mau saya mengubel. Lu berarti nggak setia sama gua. Bukan nggak setia. Orang kalau ada apa-apa ngewe. Saya emang nggak pernah ngewe, bukan ngewe. Ntar bunting si bule. Ya saya ganti. Iya. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Ya saya ganti. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya, apa sekiranya kurang dari saya? Oh, saya merasa cukup. Oh, merasa cukup. Iya. Saya percaya kepada Pak Centeng. Kenapa enggak ngobel? Ma, gara-gara Samsung. Nah, ini kebetulan kan Pak Centeng kita sudah datang. Oh iya iya iya. Kalau diseduh aja Pak Centeng. Oh iya iya iya. Saya mah kedoyannya Tora bisa. Kemarin apa bukan kapal api. Jadi saya mah doyannya Tora Bika. Oh, Tora Bika. Iya, nggak apa-apa. Ada sama saya ada. Saya kapal api. Kapal api. Ini dia nih, tai bencong. Udah Pak Centeng. Pak Centeng kan capek. Iya saya. Saya bikinin kopi ya Pak Centeng ya. Saya terima kasih ya. Iya, terima kasih non. Iya iya. Ayo diaduk lagi Mila kopinya. Ya ternyata. Bapak Centeng ya. Alangkah indahnya dunia ku rasa saat ini karena malam ini malam bahagia. Alangkah indahnya dunia ku rasa detik ini karena malam ini malam bahagia. Oh dunia terasa bagaikan di surga. Ya Pak Centeng, kopi dulu Pak Centeng ya. Dirayunya, ditunggunya, aduhai sungguh indahnya. Dipeluknya, diciumnya, aduhai sungguh indahnya. Tercapailah segala gelora di jiwa ini. Tercapailah segala gelora. Anganku melayang, layang tinggi bagaikan di awan, hayalan mimpi-mimpi. Alangkah indahnya dunia ku rasa saat ini karena malam ini malam. Ibu, kenapa ibu pulang marah-marah? Boleh jadi saya marah-marah panas. Apa yang dipanasin, Bu? Ibu sudah pulang belanja kan? Iya. Terus kenapa itu dibanting itu kerjaan itu? Dia orang panas. Makan baksonya kepanasan kali. Oh, saya ini lagi ngasih kopi pecenteng. Kenapa ibu pulang-pulang panas? Udah sayang. Sekali-sekali orang mah tuh seri suruh ke pasar. Jangan saya lagi. Bu, kalau seumpamanya si Heri pergi ke pasar, apa kata orang? Dia tuh nggak tahu belanjaan di pasar. Dia kan nggak tahu. Ya sayang ya. Bang, benahin bang. Males saya ngebenahinnya. Bu, ibu jangan selalu marah-marah, Bu. Hadapi dengan hati. Jangan pilih kasih, Pak. Tidak, Bu. Aku tidak membedakan yang mana yang tua, yang mana yang muda kapan. Ya? Emang gak ikut campur, Nona. Mamang jangan ikut campur, ini urusan rumah tangga saya. Bu, ibu nggak usah marah-marah. Kebetulan ada pecenteng datang tadi. Bukan yang nggak marah-marah, saya mah jangan terlalu dekat di depan mata saya. Kok ibu baru sekarang ngomong kayak gitu? Kan biasanya juga kayak gitu. Saya mesraan sama ibu, saya mesraan sama Heri. Lu apain laki gua? Lah, kok lu apain? Lah itu nempelnya sama lu aja, sama gua mah nggak mau. Ya, lu ngaca orang cakepan gua. Orang cakepan gua, makanya laki. Teman saya bisnis ini. Sini. Ada lagi. Gue enggak, kita semua. Weh, teman gua bisnis RW Murdi. Nih dari Lurah Jabar Nur gua dikasih. Karena tanda tangan dia lah gua berhasil jadi orang kaya. Wah, lu narmat emang lu menang kagak manggil gua. Ibu, udah ngapa jangan marah-marah begitu. Sayang. Buset. Ngapain? Istighfar. Ya sayang jangan diladenin ya sayang ya. Terus nempel. Dia mau orang lagi panasan. Cemburu. Ngeledek. Kagak Bu. Nyesel saya mah. Saya izinin kawin nyesel. Papi bilang begitu. Atau kalau diizinin sama Empang ngapain Empang marah-marah? Empang cemburu buta? Hah? Kan Empang izinin saya nikah sama abang. Lemes lu batuk lu gua soek-soek. Nah, ada. Waduh. Oi, perang Palestina ini. Iya Bu, saya salah comot Bu. Waduh, kayak di Palestina aja ini. Kamu nggak diapa-apain kan sayang? Papa. Kenapa Nong? Nah, benar nih. Waduh, boleh. Waduh. Menang. Aduh. Aduh, Papa malam ini gua lecek, Papa. Aduh, si bule ganas, nggak ada bininya dia. Waduh, cari kesempatan. Waduh, nggak ada bininya, cari kesempatan. Waduh. Sayang. Ya, Papa. Kamu jangan ladenin ibumu ya. Biarpun dia itu yang tua, tapi kamu hargai dan hormati ya. Tapi jangan main tangan begitu dong, Pak. Tidak. Oh tidak, sayang. Malu pada gua meledak jadi takut ya. Ayo deketan lagi. Kenapa? Hargain gua yang tua. Lu kalau nggak laki gua nggak laku, nggak laku. Kata siapa gua nggak laku? Pak Lurah Jabarun masih nungguin gue. Kata lu. Pak Lurah juga nggak mau sama lu engek melesek. Ya kata siapa? Yang penting gua legit. Yeah. Kata lu legit. Kalau nggak legit laki lu ngapain ngawinin gue? Waduh, boleh untung lagi aja. Kesempatan. Nggak ada bini. Ya aing semana ya aing. Ya aing semana ya. Di aing tak lagi anak. Setan sia. Ya aing tak lagi ya aing. Mana ada. Oh sudah Bu, anggap aja nggak terjadi apa-apa. Rasa sayangku tidak berkurang olehmu Bu. Seherinya ngeledek saya. Ya atuh empok duluan, ngapain pulang dari pasar marah-marah? Nggak boleh ngeliat orang seneng. Boleh jadi gue capek. Untung bini gue selamat, bini gue selamat, bini gue selamat, bini gue. Udah. Hey. Itu majikanan. Dulu majikanan salah. Aduh, bangun majikan. Aduh, nggak digaji. Menang banyak dah boleh dah. Ada samuk doang. Boleh bengang. Aduh, Le. Pusing Pak RW. Remudi kalau punya bini dua begini, Remudi juga yang kagak bener mah nih. Orang udah bener-bener satu diunjuk-unjukin kita. Aduh, ada perempuan cantik. Giliran kita kawin nih jadi begini, beban ini. Orang kaya juga kagak tenang kalau begini mah caranya. Udah begini sayang, aduh, jangan ditukuk wajahnya ya. Jangan pada ribut, malu sama tetangga. Malu sama tetangga. Ih, jangan ribut kayaknya. Nana, jangan pada ribut. Kalau yang mudanya diem aja mah ngeledek yang iya, mudanya. Tapi saya sebagai karyawan bagaimana ya? Saya malu sama tetangga. Iya, Nana yang dekat rumah. Iya, tetangga. Aduh, Heri. Gua datang ke rumah lu, orang mau ditolak, jangan mau. Saya orang ngehargain gua. Saya mah nggak mau lah, saya mah menghargain empok begitu. Ini mah terima aja. Dasar nggak laku lu. Emang guanya demen? Kalau gua nggak demen tuh Apa lu kata? Demen? Emang. Kan dia punya bini, gua bininya. Kenapa lu mau? Emang nggak ada lelaki lain? Sudah malu. Malu aku, malu. Kalau malu ajar tuh seri yang pesek melesek tuh. Iya. Wah, gua mah pesek-pesek juga enak legit ya kan, Pak? Iya, Pak? Legit ya? Saingan mau bule nih, untung banyak. Pak, saya legit enggak kalau dipakai, Pak? Bu, jangan ngomong kayak gitu, Bu, banyak orang, Bu. Lah itu dia bilang legit. Atau makanya minum jamu petongseng. Biar doyan jamu pahit. Emang ada jamu? Pokoknya yang penting jamu biar ngerapetin. Ya kan, Pak? Kalau aku enak kan, Bapak? Ibu dibilang apa sama dia? Katanya dia dipakainya legit. Iya. Emang kue lapis. Jangan salah, Bu. Saya sedih ngeliat ibu kalau begini. Ayo ribut lagi lah. Boleh badannya setrek. Sekarang mah begini saja, Bu. Coba ibu masuk saja dulu, saya mau damai sama yang muda ya, Bu. Juga kan ada pikiran. Iya. Malu sama tetangga. Iya, Pak Centeng. Bu. Iya. Ibu masuk aja dulu ke sana ke dalam. Iya, ajarin tuh Seri, jangan kelewatan di depan mata saya, nggak hargain saya. Iya, saya. Lu ngata-ngatain anak gua. Cakepan gua anak gua sama lu. Waduh. Boleh lagi aja. Ya aing gimana ya aing? Ya aing. Ya aing kalagian gocap. Sayang sini. Mama sini bang. Udah. Oh, mama, ngurusin bini dua aja nggak menjes. Ngapain lu kawin dua? Mama, jangan kayak gitu dong sayang. Kenapa? Kurang apa sih aku ini? Kurang ganteng. Ah, iya. Kok baru sekarang ngomong kayak gitu? Emang kamu nggak ingat lagi malam pertama kita? Oh. Tuh, tetangga aja tahu. Itu mah tetangga sirik. Kalau saya ngomong masalah rumah tangga, apalagi waktu malam pertama, apa ya tetangga lihat? Kan nggak mungkin dong. Rumah kita tinggi rapat. Ma, tetangga tuh tidak tahu rumah kita mewah. Alijaya orang yang kaya rumahnya mewah, pintu pergam papan jati engsone perek pernekel, Ma. Ya walaupun kaya apa juga kalau disatuin sama yang tua tuh saya nggak betah, Pak. Itu rasanya panas banget kuping saya. Nah sekarang begini, saya pengen tahu pendapat kamu. Bagaimana cara jalan keluarnya biar supaya kita ini bisa adem ayem? Caranya bagaimana, Nong? Ya caranya gini. Kenapa Pak Centeng? Jadi juragan mau bercerai. Tapi saya udah lapor sama RT juragan. Oh, kagak. Tadi ribut aja. Belum, Pak Centeng belum bercerai. Oh, mana saya udah lapor sama RT. Pokoknya bercerai, cerai. Kalau nggak cerai, pada ketan juga nggak apa-apa saya mah. Ayo, mana? Kamu apa-apaan itu? Kamu cerai sama si bule? Ya, pokoknya saya mah kayak di Palestina, ini cerai, pokoknya cerai. Kalau nggak ada cerai, ketan juga nggak apa-apa saya mah. Iya, cuma beras itu mah. Ma, anak sini sayang. Kita kan sudah punya anak. Yang anu juga saya mah udah punya anak. Kamu jangan kayak gitu. Bagaimana caranya biar supaya hidup rumah tangga ini tentram, Nong? Papa mau ngedengerin nggak kalau mama ngomong? Demi cintaku padamu. Tuh, buaya katanya. Buaya. Lagian apa nyanyi cintaku padamu. Di kayu besar jangan cerita begini, repot gua. Tapi untung kan. Sekarang begini, Ma. Ya. Saya ingin hidup tentram, kamu hidup baik dengan saya, baik juga dengan ibu. Bagaimana caranya? Apa kamu ingin dipisah? Apa ingin bagaimana, Nong? Nggak mau. Kalau papa mau nurut sama saya, Heeh. papa harus pilih satu di antara dua. Dua antara satu. Hah? Ayo, Pilih. Papa pilih saya, apa pilih dia? Kalau papa pilih dia, ceraiin saya. Waduh. Kalau papa pilih saya, ceraiin yang tua. Waduh, surat akte enggak kok. Masa diongkosin goceng? Weh, Narmat, lu yang bener lu. Gue belum bercerai, gue masih ganteng. Ma, jangan sekali-kali kamu mengatakan cerai. Itu nggak bagus, nggak pantas, Nong. Ya daripada rumah tangga kita begini, Pak, ribut mulu. Sampai kapan bisa berakhirnya, Papa? Waduh, sayang. Ini yang makan buah si malakama. Saya tinggalin kagak enak, saya tinggalin juga enak. Ini, sayang, Kamu istirahat lu. Tuh, Heri Lola. ya. Sekarang mah begini saja dah. Kamu masuk saja ke dalam. Nanti saya mau bicara sama yang tua. Masalah kamu tidak akan saya ceraikan. Pasti saya pilih kamu, sayang. Iya dong, Papa. Kenapa dia pilih saya kok? Dia sendiri yang mengucapkan. Dia pilih saya, Pak. Pak Centeng, ributin bercerai mulu. Orang saya belum bercerai. Iya. Banyak yang nungguin saya. Bagus. Kamu banyak yang nungguin. Bahkan ini mah disingkat aja kan. Kalau kita ribut aja rumah tangga nggak ketemu bener. Iya sudah. Lagi juga malu sama tetangga. Pak Centeng. Ya, udah biar rapinya Mama ya. masuk, saya mau beresin rumah tangga Mama ya. Nong, masuk ya. Waduh, bener-bener bingung saya. Kalau saya nggak cerain yang empot ayamnya. Kalau saya nggak cerain yang tua, dia nggak bakal kawin sama saya. Dia mau tinggalkan saya. Siapa itu di dalam tetangga itu? Orang ngomong pot ayam recet. Baik. Ini pilihan hidup. Pilih satu antara dua. Kata si Lola. Baik, saya panggil ibu. Bu. Bu. Ya, Pak. Ibu masih suka kan sama saya? Kalau nggak suka mah udah saya tinggalin, Pak, dari dulu. Ibu masih sayang sama saya? Lah sayang. Sayang. Makanya sih saya turutin, suruh ngelamarin, saya nurut lamarin. Iya. Tapi begini. Sri, kamu sayang sama Bapak Nong? Sayang, Pak. Kalau memang kamu sayang, kamu pilih Bapak apa pilih Ibu? Tapi saya pilih Ibu aja. Kenapa? Bapak orang kaya loh, uang Bapak banyak. Apa yang kamu inginkan aku berikan. Bapak nggak adil. Ngomong-ngomong ada apa Bapak ngomong gitu? Sekarang mah begini saja. Kalau memang Ibu hari ini masih bertengkar sama si Lola, saya tidak suka dengan adanya Ibu di sini. Siapa yang mau bertengkar, orang dia yang manas-manasin saya. Kan udah janji jangan manas-manasin saya. Kalau di depan mata saya agak jarak jauh. Kenapa dia main tempel-tempelan? Saya tahu, Bu. Dikarenakan sekarang tetangga sudah pada melihat. Tetangga sudah menonton kita dalam keributan ini. Sekarang mah begini saja ya, Bu ya. Lebih baik Ibu pergi dari rumah ini, ya. Saya nggak suka dengan adanya Ibu di sini. Dikarenakan saya sudah dibikin malu sama Ibu berdua. Pak, inget Pak waktu susah Pak. Saya ngalasan kangkung rawa, saya iketin, saya jualin buat beli beras. Jangan. Saya masak buat ngepanin Bapak. Bapak ada segitunya sama saya. Jangan cerita masa lalu tinggallah masa lalu. Tapi yang sekarang ini, yang namanya Ali Jaya sudah kaya. Sekarang kalau memang Ibu tidak mau menurut kata saya, lebih baik Ibu angkat kaki dari sini, jalanan lebar. Kaya karena saya dagang usaha. Sekarang kita udah punya toko karena siapa? Karena saya rajin. Bu, jangan ngungkit-ngungkit masa lalu. Itu masa lalu saya, kurang aja. Dari baik saya bicara sampai saya mengatakan kasar terhadap keluarga. Saya mau pergi. Kalau memang ibu tidak mau pergi, seharusnya ibu menurut apa kata saya. Aduh, saya sudah terlanjur, Bu. Saya punya pilihan yang paling mudah saya harus pilih. Saya sudah bilang, dari baik saya bicara sama istri, tapi istri tidak mendengarkan kata suami. Kurang apa suamimu ini? Pintu terbuka lebar, jalanan luas. Sebelah mata lu jangan injak, sebelah kaki lu jangan lihat. Mabur dari rumah tanggaku. Jangan dibawa pakaian satu pun. Lu bawa tikar yang dulu. Saksi hidup, saksi bukti. Pak, kalau saya pergi, ini tanah bagi dua, rumah bagi dua. Tidak bisa. Apa gua bilang kagak bisa. Hidup lu sama gua dalam keadaan menderita. Kayaknya gua dengan si Lola, lu tau gak? Apa si Lola baru datang susahnya sama saya, udah kaya, udah kawin lagi, bapak kurang ajar. Tapi dia bawa keberuntungan tidak seperti kau. Sekarang aja ngomong begitu. Hah? Gua laki-laki, duit gua banyak. Hah? Angkat, pulang. Bapak sudah katakan kamu ikut ibu atau ikut bapak. Kamu ikut ibu, silakan pergi. Saya emang nggak apa-apa, nggak dibagi dua juga harta ini buat anak, tinggalin. Udah masalah gampang, anak mah banyak di pinggang. Mabur. Kan ini ada daging bapak. Dia nggak mau ikut dengan saya, dia mau ikut sama kamu. Lebih baik pergi sekalian. Baiklah, saya akan pergi dari sini. Harta bawa tuh biar bapak jadi orang gila selamanya. Agak manjur doa orang susah mah. Hidup saya bahagia. Istri cantik, muda, waduh. Ada tarikannya lagi. Mama. Iya sayang, sudah. Nggak mau, entar dulu ih. Mau nanya dulu, jangan peluk-peluk aja. Malam ini lu menang banyak, lu melokin gua mulu. Ya elah, gua kapan menangnya, gua di dalam gua diem aja. Pa, Papa. Iya sayang. Itu si Empok udah diurusin belum? Empoknya siapa? Istri abang tuh yang tua. Oh, istri aku. Sudah saya suruh pergi. Benar? Iya, kamu nggak percaya? Lihat aja. Iya sayang. Udah diusir? Udah saya usir. Bajunya dibawain nggak? Enggak usah pakai bawa baju. Emang dia mah adanya begitu. Udah, dia mah nggak pakai baju-bajuan. Bagus. Iya. Boleh peluk papa? Hah? Pa? Mau bawa si Rima itu. Papa? Iya sayang. Bener nih udah diusir. Benar, betul. Pa. Ah. Saya minta permintaan satu, Pak. Permintaan? Heeh. Cuma satu? Iya, Pak. Jangankan satu, lebih dari satu pun akan aku berikan, sayang. Pak. Iya. Ini rumah, tanah, kontrakan, sawah, kebon, kebok semua atas nama siapa? Atas nama saya. Pak. Apa tuh? Papa sayang nggak sama Mama? Sayang. Kalau Papa sayang, itu semua banda Papa ganti ya. Saya mau pamit. Ini siapa lagi? Kamu manggil Papa? Ini Bapak, saya mau pamit. Mau kemana? Saya mau pulang. Mau pulang? Iya, orang tua saya katanya itu meninggal. Wa inna wa inna. Masak kait katanya. Menel. Meninggal di Tanjung Kait. Masak kait. Mati kenapa? Kata kentong. Meninggalnya di rumah si Ireng. Oh, rumah sakit. Jadi saya mau pulang dulu, saya mau minta gaji saya. Kamu minta gaji? Iya. Berapa tahun kamu kerja sama saya? Saya udah 3 tahun. 3 tahun. Berapa bulan kamu saya nggak gaji? 6 bulan. 6 bulan? Iya. 6 bulan kali 3 berapa? 18 kan? Kemarin kamu mecahin guci saya. Itu dari Tiongkok loh. Itu seharga 7. Itu kan ya sengaja. Sengaja atau tidak sengaja saya beli jauh-jauh dari Tiongkok loh. Terus bagaimana? Ya sudah, habis. Potong gaji. Lah, 6 bulan masa iya habis. Guci saya itu seharganya mahal. Tahu nggak? Ini mas saya mau terus ke Palestina, saya mau cari kerongkongan. Saya tahu. Nggak dikasih, nggak. 3 juta nggak apa-apa. Kagak. Jangankan 3 juta. Orang punya saya aja nggak keganti. 2.000. Nggak ada recehan. Tadi cepet kan dapat dari Pak Lurah. Tahu aja itu dari si Murdi. Habis ya tuh ya. Sono kita. Pembantu belum apa-apa udah minta gaji. Ya, apa? Juga lu miskin lu. Nggak bakalan. Banda gua mau 7 turunan. Nah, betul. Iya saja. Orang kaya. Pokoknya mah nggak habis 7 turunan ya kan, Pak? Iya sayang. Pak, hah? Udah itu surat-surat tanah, rumah, kebun, mobil atas nama saya. Waduh. Toge liwat. Lah, itu siapa item-item sekelebatan gitu ya? Tukang paket apa? Di toge bisa jalan ya. Ma! Mama! Mau kemana dirimu, Mang? Wah, itu helm gue tuh. Mamang kenapa? Iya. Ada apa? Ibu kemana, Pak? Lu nanyain ibu? Iya. Ibu udah pergi. Pergi. Udah pergi. Yang tua disuruh pergi. Gua suruh pergi yang tua. Apa nggak punya hati nurani? Hei, anak gua namanya bukannya si Nurani. Buang anaknya anak toba. Tadi lu nyebut-nyebut si Nurani. Tadi kamu nyebut-nyebut nama Nurani. Mana boleh jangan ketawa. Bagaimana gua nggak ketawa? Sekarang begini, Pak. Semenjak Bapak kawin sama yang ini. Kenapa? Tadinya rumah kayak ada AC-nya, sekarang panas bagai neraka. Mulai hari ini, detik ini, saya udah ngebetah lagi di sini. Saya mau pergi. Saya udah nggak mau ngelihat muka Bapak. Apalagi dia nih kayak bola begal. Kamu jangan hina anak istri saya. Saya nggak menghina. Kalau pergi-pergi aja jangan lo bareng gua. Oh, iya. Saya lo. Aku nyari untung. Anak gua mahal begini tuh, anak gua mahal. Sayang, kamu jangan suka peluk-peluk papa dong. Kan papa yang pegang. Kamu yang nyamperin. Mang. Nah, sekarang begini, Pak. Gimana? Mulai detik ini, saya udah nggak betah kerja di sini. Emang kenapa? Saya mau pulang. Lu mau pulang nggak balik lagi? Kagak. Itu tas-tas gua itu. Mana? Tas gua itu. Mana tas? Jangan-jangan itu, waduh, ATM gua, dompet gua semua ada di situ, sial. ATM di mana? Tadi aja naik Grab belum bayar. Itu jangan-jangan ada celana dalamnya si Mila sama kanvasnya. Celana siapa? Si Mila ini. Gak sedih. Kenapa? Apaan? Tangannya bolong. Udah kalau mau pulang lo jangan lama-lama di sini. Permisi. Silakan, ganggu rumah tangga orang aja. Ongkos, Pak, ongkos. Iya. Kok jelek buntutnya minta duit. Ibu aja saya udah 4 bulan Bu nggak digaji sama bapak. Mamang juga kenal nasi putih kan di rumah gue. Nah. Emang di rumah gue nasinya hijau. Kurang terima kasihnya lo tinggal di rumah gue. Udah, kalau nggak mau ngasih. Nggak. Jangan berisik. Awas, liatin aja. Kenapa? Ntar malam Jumat. Kenapa malam Jumat? Kenapa? Malam Jumat liatin. Ya kenapa? Ini libur. Jangan ketawa. Woi, hei. Anak orang keinjak itu. Itu anak si Mamai. Le, mau kemana? Pantes. Pergi! Kau pengkhianat. Kenapa pergi? Bini yang tua dicerain ya, jadi nggak ribut-ribut, lu nggak bisa melok lagi. Itu bawa apa itu? Iya. Le, tungguin. Aku kalau lu ikut gue sampai ngoling. Iya aja lu sampai pagi. Ya, ada. Mang, jangan jauh-jauh, Mang. Marah-marah rumah saya dobrak-dabrek. Jelek ada. Sayang, biarkan si bule pergi dari rumah kita. Masih banyak pembantu, Pak. Kita kan banyak duit. Kita nggak perlu pembantu. Kita cukup hidup bertiga, sayang. Ih, nggak mau, ntar kuku saya pada patah. Lah, tadi sehat nggak bopong-bopong saya, kenapa sekarang sakit? Ukur muriang. Muriang diukur. Ya, muriang. Ini pakai koyo cap tomat. Cabe. Cabe mah pedasnya. Ini Pak Canteng kenapa? Ya, ukur muriang. Ya udah nanti berobat ya. Mau berobat ke dokter. Saya mau begini aja nya, ogah ngerepotin nyonya sama tuan. Nggak apa-apa Pak Centeng. Pak Centeng kan udah kerja lama di rumah saya. Betul, Pak Centeng. Saya mau pulang aja nya, tuan. Pak Centeng, Pak Centeng yang saya sudah anggap saudara di sini, Pak Centeng. Iya. Tapi kalau saya di sini keadaan sakit ngerepotin kan? Tidak, Pak Centeng. Diobati sama istri saya pasti baik. Aduh. Mila, pijitin Mila. Janganlah tangannya kaku dia. Iya, iya nya. Ini mah saya mau pulang kampung ya nya. Nggak lama nanti saya balik. Iya, jangan lama-lama Pak Centeng. Kira-kira berapa bulan apa berapa minggu? Paling 15 tahun ya. Itu mah berhenti Pak Centeng. Iya, saya mah minta gaji saya yang 4 bulan. Minta gaji Pak. Coba Pak. Pak Centeng minta gaji 4 bulan? Iya. Pak Centeng kan kemarin nggak masuk-masuk. Iya, tapi ukur muriang. Iya, saya tahu Pak Centeng ukur muriang. Iya. Tapi Pak Centeng kan pernah pinjam uang sama saya 10 juta. Ya, itu buat beli ini Nenek Osep. Iya, yang obat sakit kepala. Iya, sekarang mah begini saja. Ya. Kalau masalah uang mah cash mungkin saya tidak ada. Kalau Pak Centeng mau pulang, pulang saja. Nanti saya transfer ya Pak Centeng. Gimana ininya? Tapi saya keadaan pulang sakitnya. Kalau nggak mau nginjem ke. Kagak ada uang saya Pak Centeng. Mungkin ibu barangnya ada. Itu kali si Mila yang nyelip-nyelip punya Mila. Ada satu. Enggak lah, balang si Mila mau udah pada lambeng. Maksudnya yang nyelip-nyelip itu anting. Pak Centeng aku suka begitu ngomongnya. Emang barang apanya? Ini anting bukannya. Oh, kata saya mah ituan. Jadi yang nyelip? Iya. Enggak lah. Enggak mau yang nyelip, enggak mau. Enggak, kayak gambir. Kayaknya. Jadi enggak dapetnya. Enggak ada Pak Centeng. Iya. Duit saya tuh harus ngambilnya pakai ATM. Enggak ada uang cash. Biarlah saya pulangnya. Pulang dah Pak Centeng. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Syukur mulia. Orang sakit hidup-hidupnya nyanyi. Nggak ada. 20 juga nggak ada. Kamu aku. Ma, Ya, Pak. sekarang kan pembantu pecentang sudah tidak ada di rumah kita. Tinggal kita hidup bertiga. Dengan rumah yang hidup mewah ini rasanya senang dan hati saya. Ya kan tadi saya udah ngomong sama Papa. Itu surat-suratnya, balik. Surat-suratnya? Surat rumah, surat mobil, surat tanah, semua kontrakan atas nama saya, Pak. Lola, demi cintaku padamu, apapun yang kamu inginkan akan aku berikan, sayang. Bener, Pak? Betul. Meluk lagi. Ah, iya. Sebenarnya bukan saya pengen meluk, dia yang pengen dipeluk. Sekarang mah begini saja, apa yang kamu inginkan pasti saya berikan. Masalah surat-surat, tunggu ya, Nong. Ambil. Mila. Ya, Ma. Saya tutup, Pak. Salam. Oh. Sampah ya? Pengki. Sampah. Orang kaya suka keseleo Oh ngomongnya. iya, emang orang kaya mulutnya rada ini juga ya. Iya. Nempel. Waduh, pakai listrik. Lipstick Oh tolong. iya. Pok, Ya, ini siapa, Pok? Anak saya. Oh, anaknya? Heeh. Bulat, Pok, kayak bekel. Orang makannya sehari 10 kali. Orang kaya anak sehat. Ini begini, Po Lola. Ya. Kenal sama saya? Kayaknya rada-rada lupa. Saya kan temennya Bang Bose. Oh, temennya abang saya. Abangnya Po Lola. Nah, abang sayanya mana? Saya datang sama dia. Coba panggilan. Panggilan. Panggil. Seleo. Tungguin ya. Ya. Bang. Lam. Si Lola ya, saudaranya si Bose. Pantas mirip mukanya. Sama lu mah nggak mirip. Cakapan saya dikit. Masih kenal? Salim dulu. Oh, salim dulu. Main tanya-tanya aja. Lola sayang, ini surat-suratnya Nong sudah abang balik nama. Pak Centeng, Pak Centeng. Ada tamu? Iya. Ini siapa? Miswa. Oh, Miswa. Iya. Masih kenal sama saya? Ali Jaya? Betul. Astaga. Curiga kita. Mandi basah ya? Mau tahu aja urusan orang. Sama siapa? Oh, ini sama bos. Oh, Bang, abang saya. Balik. Ponakan. Balik. Balik. Saya balik. Ali Dewo. Lola. Ya, Bang. Neng Mila. Ali Jaya. Iya, Bang. Apa tidak ke kantor hari ini? Oh, kebetulan lagi libur. Oh, lagi libur. Iya, kebetulan kan hari Natal jadi pre, semuanya sepi. Ini biasanya kumpul yang muda sama yang tua. Ini kemana yang tua istrinya? Oh, yang tua sudah pergi dari rumah saya. Sudah saya usir, Bang. Jadi kehidupan saya tinggal bertiga doang sama anak saya. Ini apa yang dipegang? Itu surat balik nama. Yang tadinya nama saya sudah balik nama dengan nama si Lola semuanya. Kontrakan, mobil, beserta rumah, dan sertifikatnya sudah saya sertifikatkan. Bagus, Lola. Bagus. Abang senang? Senang, senang, senang sekali. Oh, nama ada gua semua. Tambah erat persaudaraan kita ya, Bang ya. Saya baca, Bang. Hebat berdiri. Ya, itu jalan pengurup apa itu? T A T T E T. Iya, sakit mata jangan RT. Ali Jaya. Iya, Bang. Adik saya si Lola dengan keponakan saya si Mila. Betul. Dirawat dengan Ali Jaya sangat bagus. Iya, saya terima kasih, Bang. Rumah berikut mobil dan kontrakan atas nama si Mila. Iya, betul. Berarti Ali Jaya di sini numpang dengan adik saya. rumah saya, Bang. Rumah saya bersama dengan si Lola, Bang. Ali Jaya. Iya, Bang. Setiap orang yang mempunyai surat tanda buktinya dari pemerintah berarti dialah yang mempunyai hak. Ali Jaya adalah numpang di tempat ini. Bang. Pintu terbuka, jalanan lebar, boleh pergi dari sini. Woi, binatang kurang ajar. Woi, perempuan laknat. Tidak kusangka, tidak kuduga. Ternyata hatimu berduri. Kau telah menipu aku dengan caramu sendiri. Aku yang menipumu. Karena kamu telah membohongi saya waktu bisnis di daerah. Daerah apa namanya, Dok? Rengas Dengklok di kampung saya. Kamu harusnya bisnis itu dibagi dua dengan saya. Kenapa kamu ambil semua? Lu nggak tahu permasalahannya, Seh. Masalah gua bisnis bukan dengan lu lagi. Dikarenakan lu gua cari-cari tidak ketemu. Kalaupun ada mungkin gua bagi sebagian. Tapi ternyata lu tidak ada. Tapi surat-surat semua dari gua lu ambil. Akses semua dari lu. Sekarang lu pergi. Ayo. Bukan rumah lu lagi. Pintu terbuka jalan lain. Daripada lu usir gua lebih baik. Lu keluar Ali Jaya dari tempat ini. Gua kagak takut. Ini rumah tangga gua begitu. Karena bukan hak lu lagi. Ayo. Sayang-sayang para lu peang. Apa embi? Emang orang masih ya orang kaya mau dibacok manggil embi? Emang orang seberang kali embi? Ada embi. Buka. Buka nggak lu? Buka aja lu. Buka. Kita telanjangin biar dia tahu rasanya. Orang kaya bloon. Buka. Buka aja. Keluar, plek. Jangan dipakai bajunya. Asa gua embat embi-embi lu sial bener. Buka. Udah. Masih gua bisa. Buka. Semua. Buka. Buka. Ngomong orang kaya, pintu perak pernekel segala apa. Mau dibacok manggil embi. Babangusan ringsek. Si Lola matanya ngintip. Cepat. Iya. Buka sana, buka. Buka, usir. Orang kaya sepaknya bolong, kirim jadahnya orang. Si manjak sepak bolong. Mana burik lagi tunggirnya. Tunggir kayak burung gelatik kerem jada. Lu kawin sama gua. Lola, di rumah lu jual. Kita bawa pulang. Sempak udah pada hitam amat itu. Ayo, kita masuk. Kita berangkat. Orang kaya sempaknya dekil. Ayo, kita jual ini rumah. Terus. Ya janda saya. Gua perkosa bunting lu. Enakan jadi janda lah, nggak puyeng pala. Punya laki masa mau nonton nete dulu. Nggak dikasih marah-marah, kalau dikasih pada locot gua. Enakan janda lah. Kali perlurah lah ngawin saya. Dok, gua minta mergonceng bawa lurah Jamal Nur ke kampung Melayu. Siapa? Gua. Abang. Dia abang. Tidak perempuan abang. Perempuan gua beli cakepnya. Perempuan. Atuh. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Mana kakinya kanan semua. Emang gua burung bango. Perempuan mano, perempuan no, masih banyak nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Dok, si Tamar pengen nete gua turun bokok sini dong. Ada di bawah. Iya. Oh ada 3. Yang lebih 1. Lebihnya panjang amat itu. Dukunya bego pokoknya potong. Mari motong. Otomatis lu yang motong. Ini sebenarnya siapa? Mas Saman dong gua. Oh, Mas Saman ya? Iya. Mak. Ah. Matanya ada empat kok itu. Mana mata? Itu. Punya mata ini mah. Habis apa? Lato-lato. Perempuan rupanya. Iya. Coba madep ke sono. Iya, bokongnya nggak bolong ya. Mau gua anak gua. Gua bentar gonceng dong. Sama siapa? Bapak Lurah. Oh, bonceng kemana? Ke Kampung Melayu, ke pasar. Mau ngeborong. Bukan. Iya, ke toko emas itu. Bukan. Mau beli pakaian kali. Bukan. Lah habis mau ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Pantesan ngambil truk sampah udah nungguin. Cek, dibuangnya gua bulu gelonjongan gua ke sono. Nih, dah gua punya anak sebenarnya. Punya anak berapa? 3. 3? Iya. Bapaknya? 6. Di jablay kali. Ah, itu dong kalau saya kain gua ceraiin gua mah. Oh. Punya anak yang pertama udah cakep dong. Siapa? Si Desi. Oh, perempuan. Penyanyi organ. Waduh. Gue cakep penyanyi organ. Hebat amat. Desi. Iya. 3 kali nyanyi punya keong racun lu. Banyak selera dia. Selera murni tuh. Terima kasih Pak Lurah. Ya, sehat badannya, dipanjangkan umurnya. Ya, sama Pak Lurah. Nih Mandor Momo nih. Yang dari Gagak. Wah, mas, ke sini ya. Jatuh. Masih jauh. Pada nafsu ngeliat gua, dasar gua janda. Nafsu, Mandor Momo pengen. Bayar Mudi pengen. Aduh, bagaimana gua ngasihnya? Bukan lagi datang bulan gua. Datang bulan dos. Ih, detik 4 bulan enggak pre-pre ngocor terus. Mak, ini mulutnya kuncup amat. Emang gua bawa ayam. Terima kasih Pak Mandor Momo, Pak Lurah. Oh iya, Pak Lurah, sehat Pak Lurah ya. Segera Ibu Lurah. Lurah emang gua tahu kecil ya, Dok. Iya. Gua yang ngomong dulu, Mbak, Dok. Iya, pakai beca enggak? Beca malu, tolong. Lu datang lagi Pak Mandor. Kali goceng sono goceng pemeroyo gua pinggung gua pembereduk gua. Makasih Bang. Oh. Dikasih apa? Ya duit mah terima kasih. Serebai. Mana serebai. Serebai. Ini mah sabun lesbay nggak kebeli. Ya. Terima kasih Pak Mandor Narmat, Lurah, Bu Lurah. Iya benar. Pegawainya semua pada sehat semua. Ya. Ini aki-aki kemana ini? Apa? Aki-aki. Aki gua. Iya. Mati gua mah jadi janda. Oh, janda. Laki gua gara-gara mati gua jajalin sambal. Ilok begitu. Waduh, oh, bos benar. Mandor emang gua asbak ini. Ini si Mandor sih ngeledek bener. Nggak ancam doh, pengen nyium rumah gua didorong berubuh. Habis sebatang, habis sebungkus Mandor. Perura nong ada kan sebungkus perura. Lo doyan rokok? Hah? Doyan. Ah. Lo bilang mau. Terima kasih Pak Mandor Momo dari Gagak Tanjung Pasir. Pak Lurah pada sehat, pegawai-pegawainya pada sehat semua. Di RW. Ya Pak RW, Murdi, dan Ibu RW, Ibu Lurah pada sehat semua. Amin. Ini dong anak gua dong belum pulang. Siapa? Si Desi. Wah cakep. Waduh. Pokoknya per orang ngeliat si Desi mah pengen dong ngeliat saya. Punya anak berapa? 3. Waduh, siapa yang kedua si Rintik. Si Rintik. Stres dong. Laki. Perempuan dia konangan dong nggak makan kue dong. Habis makan apa? Nyolongin buat meja. Yeah. Yang ketiga. Yang ketiga. Si Mujina tuh anak gue yang kawin di sono. Oh, udah kawin. Udah kawin, man Iya. baru dapat kemarin. Oh, iya. Anak gua tuh. Iya. Mujina. Udah. Lu biasanya udah sebulan, 2 bulan datang. Iya. Ini mah nggak datang. Mantu juga si Jalin nggak datang. Jadi sekarang emak janda. Janda. Emang nggak pengen punya laki lagi? Sebenarnya pengen punya laki lagi. Nah, beneran nih. Bener dong. Tetangga saya ada aki-aki. Dia mah pengen nyari bini yang tua sama tua. Terus? Tuh. Kalau mau mah saya amprokin ntar. Orang mana, Dok? Orang Gagak Tanjung Iya, Pasir. ke rumah gua. Iya. Siapa namanya, Dok? Gua Marif. Wah, mertua gua, tolol. Itu mah melon ketemu melon. Mandor Memet kemana kan Mandor Memet nih, mau Ibu Salma. Pengennya mama yang muda melulu. Hah? Iya, mama pengen nyari laki yang muda melulu. Enakannya muda, kalau yang tua mah kerjanya hahe, hahe. Dapat umur 40 kerjaan begitu. Coba udah lorong gua ke lorong. Kalau begitu mah kalau mau yang muda mah saya amprokin mau yang muda dah. Yang muda? Iya. Orang mana, Dok? Orang Gagak Tanjung Pasir. Tanjung Pasir? Iya. Siapa namanya, Dok? Tile. Iya, anak gua, tolol. Gua manggil si Rintik ah. Siapa? Biasanya Mas Rintik udah pulang. Anak gua, Dok. Iya. Dia lagi beli ini di sesobok. Sesobok. Bukan apa? Bukan TV. Iya, bukan sesobok. Siapa, Dok? Tombong. Merah. Tombong, tolol. Kesimpul, tombong tombong. Jadi si Dodo berjorok, tombong tombong. Orang beli sesobok, tombong tombong. Belum. Belum. Anak renjada pulang kayak lu di pang, udah pulang tuh bang, rumah gua koyak aja ini rumah. Besok gua beliin ini ah. Ini rumah. Herbal. Jadi digusur. Nggak digusur mulu. Yang ngomong gusur apa gua geli tolol. Ah! Wek di dalam amat. Ah! Ah! Oh, babi lemo keluar. Mirip. Iya. Ih, babi petoban dah apa itu? Babi pedigul. Iya, gerebek ya. Duh, nenek-nenek keterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Mama di sini, Neng. Becanya mah ada itu nenek-nenek. Ih, emang mah tukang beca. Lah, mama bukan tukang beca. Itu tukang apa? Cenderung aja mama di beca. Lah, emak. Eh, siapa? Saya anak emak. Si Rontok ya? Eh, emak. Si Rintik. Oh, Rintik. Aduh. Masa anak sendiri kakak kenal? Kenal. Iya, cuma tadi liwat gua ke terajang babi tadi. Emang di Tegelagus ada babi kagak ada kali. Enggak. Saya mah nyariin emak di pasar kagak ada. Ih, nyariin emak di pasar. Habis di mana? Pangkalan beca. Udah kayak malu sama Rura. Iya, gua nggak beca, Dodo. Malu. Di mulut emak kuncup. Emang kebawa monyet. Mak nih ngomong-ngomong berat turunin, Mak. Saya bawa sayuran buat emak. Sayuran? Iya. Iya dah, mari. Habis dari pasar, jorok nenek-nenek. Emang kalau udah tua jorok? Malu mak begitu. Atau kentut dari mana gua aja. Katanya bilang tik itu malu kata Papa Rura. Iya. Kok kakinya kanan semua? Emang gua burung betet gua. Bingung ngikutin emak nggak kaya-kaya, susah melulu. Tuh emak ada yang mandang yang megang emak. Jangan kalau besok hari Senin yayasan tolol. Yayasan 350. Asal bisa banyak duit habis. Mensuruh emak katanya, "Tik, lu ngambil yayasan bakal beli becak," kata bilang begitu. Sewoti anak. Mandang yang megang emak. Jangan, hilang. Kemarin dia hilang dibagi 25. Nah, mikir sekarang mungkin orang stres begitu doh ya. Bingung saya mah ngikutin emak. Nggak kayak mengepet kayak jadi babi. Kontol kuda. Hey. Emang kita apa saya? Daripada emak susah mulu. Nggak muat pintunya mah. Lu amat ya sering ini nggak gue tiup lilin. Sakit mak. Makan bakso belum mangkok juga. Lagi meriang mak. Meriang. Mas si Desi kemana mak? Desi ada. Kita tanggung Desi. Iya, panggil si Desi ya. Yuk. Oh, si Desi belum pulang. Halo tuh. Apa? Pak, apa dah panjang amat mak? Halo. Kalau mejet kan gue nih. Yang merah sih gue pejet, yang hijau. Halo. Halo. Ini Desi ya? Iya. Iya. Si pulang si. Dulu tanggung lagi nonton bola. Lagi ngapain? Orang menonton bola bukan nonton bola. Lagi nonton bola. Nonton bola. Ini kita tungguin pak. Ya. Buat Bapak Mandar Momo, buat Bapak RW, Bapak Bulak, Momo. Tiada berguna, lama mereka masih kurang. Duduk, setan kober keluar. Setan itu anak. Buat orang Tegelangu semua-semua, buat orang Tebulak juga, buat Bapak RW, Bapak RT, Bapak Mario, Bapak Runa. Nggak aku tanya anak renjada. Seperti kan kuntilanak. Geli gua ngeliat anak gua. Penyingor kan begini amat. Kayak burung darah terbang begini. Nggak aku tanya, Dok. Sebodoh amat nggak ditanya lo sih. Gua bilangin temen gua lo. Mana temennya? Kalau di belakang ngebatak. Ada apa, Oma? Dia Oma. Oma nggak ke gereja hari ini, Oma. Ya ada. Gua Jimmy temen gua. Dari mana lo? Sial. Anak nggak ketemu. Kalau untung nih anak nih. Gua punya anak lu suwe gua. Ini peranakan dia dong gua. Babok gua diseser. Merganya seng. Kalau nggak begitu nggak keluar. Malang. Gua juga nggak betah di dalam perut lu panas. Bau jengkol bacotnya. Tuh, pagi-pagi bakal bikin apa, Oma? Gua mau bikin taplak jalak besok mau ke gereja. Triplek bikin taruh di pala. Pengen dibagi duit. Besok ke pagi-pagi udah ada di gereja numpra ya. Bahkan gua ketabok lu. Mama mati ya, Mak. Hei! Lu mati. Nggak demen saya kamu mati. Apalagi gua kalau. Iya. Gua bukan mah benar, mah kualon. Waduh. Gua bagaimana sopannya mau anak? Hah? Lu lagi di rumah sakit, gua dateng. Hah? Bawa jeruk, bawa apel. Pembohongan. Yang ada di meja sakit habis melu makanin, nggak bawa apa-apa dari Tanjung Pasir ngeliat gua sakit. Ma, saya jangan bawa bilang sama bini lurah ya. Emang kenapa? Saya piaraan lurah, Mak. Piaraan demenan. Di Remjana udah bagi duit. Waduh, udah mau bagi duit. Cuma bagi tadi, nggak apa-apa deh sih. Emang lu emang nih, gua ini anak nih. Aduh nih, gua lu dari mana? Gua nanya. Biasa. Ya dari mana? Dari jodoh. Kali jodoh. Gua bersih sekarang mama lah. Emang? Tadi saya mau ngelamar, Ma. Iya, ke Indosiar. Iya, terus. Udah di biduan. Lu ditolak, Ma. Emang kenapa? Ketuaan kata dia. Udah sampai jam ini. Kalau lemes mah malam ini. Jangan nama lain. Penghibur Bapak Lurah. Iya. Keluarganya. Iya. Pengen remix. Tolol ini. Udah malah. Kata lu bisa nyanyi lu. Mak. Hah? Suara saya habis. Dok, gua minta lagu, Dok. Dok. Oh. Terima kasih dari siapa? Iya, ya. Mak. Mandor Memet. Kali jodoh, Mak. Kali jodoh. Bakal Papa Lurah, Ibu Lurah semua. Oh iya. Iya. Bang, kali jodoh, Bang. Bang. Ayo. Kali jodoh. Iya. Lagu kali jodoh. Gampangnya ajarin dulu. Nih gampang kali jodoh. Dang dung ding dang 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 percet tuh. Oh, jadi Ma nyanyi. Iya. Baru gampangnya begitu. Ah. Bisa. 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 Ma nyanyi, Ma. Oh, what? Ai. Keramat apa Lurah di kali angking. Dong dang ding dang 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 percet. Udah jangan ngutip mulut gua. Nah itu diajarin begitu. Kendang, gampang. Oh gampang. Iya. Coba tukang gampangnya ajarin. Bisa nggak gampang? Dang dung ding dang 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 dang. Malu aja lah. Bisa. Ayo dah. Bisa. Iya bisa katanya. Oh bisa iya dah. Coba gampang. Contohin. Coba contohin. Bang. Yeay pada kongko. Tuh begitu. Gambang, suling, keromong, keson terus ke bawah. Oh, satu-satu gitu. Iya. Oh iya dah, sip. Ai, papan rapat parurah saya dapetin. Oh. Ini lagu apaan? Nenek antoko mah. Kayak Cina mau masukin ke peti. Nyanyi. Aduh, Tadi satu-satu, itu satu-satu. Satu yang enak, dangdung, breng. Bareng. Udah kayak layangan putus begitu dulu. Jadi bareng. Iya. Kayak mau dimasukin kalau bareng nih. Oh, keramat apa orang Tegalamus di Kali Angking. Woi nyanyi, katanya bareng. Nongkrong di situ, dua tumpuk malah kita. Yang benar dong. Oh yang enak. Jangan iya yang enak, jangan borak pakai kaget gua. Iya, waduh. Apa kan makan nasi sama ikan sama sayur? Kenyang dong. 75. 80. Kapan nyanyinya, Mak? Lumayan enak pulang deket gua jauh. Apa jam 4 liwat katanya main renung nih. Keramat apa Pak Mandor Memet di Kali Angking? Sayang di sayang Lurah. Nyanyi mau beca. Mau beca mah pantat pada ledes mah. Masih nggak nyampe jam 4 dia. Kata Lurah jam 4. Jam 4. Dapat bonus ntar lu. Ntar dapat bonus lu. Sisri sekelas. Nggak kamu nyanyi teko-tekan dulu. Mandor Memet mana kan? No, Mandor Memet lagi jalan no. Jalan ya. Pak Lurah Jabal Nur no diri lagi-lagi ya no. Iya. Ngerogoh. Lurah lagi ngitungin duit. HP-nya bunyi kali. Keramat apa Pak Lurah di Kali Angking? Sayang di sayang. Jimat apa Pak Lurah pakai? Wewe Surdi. Siang malam saya tangisi. Ya kalau katupat Mandor Memet, saya sayang sayang. Sayang sayang sayang. Kalau Pak Lurah lompat, saya yang pegang. Nyanyi sih. Mak, panggil Ella sih. Saya lagi ini mah, napas saya. Udah begini sekarang. Nih kita. Malum Ella saya kurang sehat mah, napas saya. Kita ke rumah ada lu yuk. Oh, ke sono. Hah? Kita ke rumah ada lu, ada Yumu Yuna. Ayo, di rumah gua kunci. Bodrek. Baby, you look. Bu, Neng, kita ke rumah Bang Toyot aja ya. Daripada ntar kita tidur di jalanan, ayo saya anterin ke rumah Bang Toyot. Pelan-pelan. Oi, orang gila. Oi. Oi, orang gila, orang gila. Ya paling enak di hari Sabtu. Hari Sabtu kita kerja. Mak lari mak. Sono. Di sana bodoh, di sini bodoh. Gua bawa dari kayangan. Ya kalau bunga lampe belajar kemana-mana di dalam Kemana itu mbak tadi? Nggak tahu. Ayo coba ke sana. Belajar kena tidak halangan. Baiklah baik, ada yang punya. 2 juta. Sepeceng no peceng ceban noban ambles abis duit gua. Weh, gila, weh. Dia udah gila, dia udah gila. Gila. Weh, udah gila. Dia udah gila, dia udah gila. Dia udah gila, Wawan gila, dada Wawan gila. Kebanyakan bini jadi gila tuh. Lapar. Ya. Hei gila, hei gila, hei gila. Orang gila. Arah Murdi pulang gila. Ya. Lu gila, lu gila. Enggak bang, saya nggak ambil, saya buang. Buat apaan duit goceng? Masanya orang gila tahu duit. Dani gila. Dani gila. Dani gila. Utang gila. Desi gila. Ya, masa gila semua. Penjara ke gua gila. Buat tim pemerot. Woi, Cinlau gila. Joni. Woi, Joni. Joni. Nggak diajak sama Naga Sakti lo. Minta rokok. Abang Irang, minta rokok Abang Irang. Turun dong, lari dong. Woi Irang, ini rokok pedas amat lu. Cuma gue saman. Apaan ini rokok begini nih? Woi. Woi lanjut gila. Gilanya nggak seru, nggak telanjang lah. Woi, Asmat gila, Asmat gila. Asmat gila lu yang sampai bayar lu. Emang siapa itu? 1 juta, 2 juta, sepeceng no peceng. Orang gila. Lapar. Ada sangu. Bewok gila. Bewok penipu. Kakek bewok, aku bewok. Hei. Tiada harapan lagi untuk jumpa kembali. Entar kencing, entar kentut. Entar kencing, entar kentut. Dia omelin si Maja lu. Ini mau obat kuat sial, ye. Kuku Bima. Tadi nunjukin gocengan sial. Tiada harap. Orang gila, najis. Ada gak ntar mundur, ntar maju, ntar mundur, ntar maju. Ye, mudah-mudahan sampai pagi gila nih orang. Bang. Abang. Narmat gila, Narmat gila, Narmat gila. Menang kagak manggil Lenong si Narmat. Gila, gila ngerokok. Si Dani mah kan demen kalau pelan gila dong mah. Orang gila, Ini. Besok jangan cerita begini lah. Gak kenal gue. Lalu gue masuk YouTube ya. Waduh, mana bini gue tukang nonton lagi sial. Siapa malu? Malu apa? Karena orang gila jangan kita temenin, gila semua kita tinggal ya. Gila. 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 Cuma orang kaya kok dibilang orang gila. Nah, Narmat, Ireng, itu di samping lu siapa Ireng? Di samping lu siapa itu? Wajar, kelihatan banget. Jangan bilangin ya. Mudah-mudahan gilanya sampai tanggal 29. Si. Rasanya kenal. Berkaya. Waduh, mana dari mana? Lihat anak ini. Kali ini mau 4 bulan nggak ada datang ada apa? Kawin lagi masa cemburuan mah. Kawin lagi? Belum ada bule, bagaimana urusannya? Mak, namanya saya pembantu. Ya orang kaya. Kayak mantu gua rumahnya. Pak, Bu, Bapak gila, Bu. Lu yang gila. Gua mah kagak gila, gua mah orang kaya. Masih bawa botol apa? Nah, ini saya pakai pondasi. Waduh, tolol. Bukan kalian kayak batu pakai. Orang kaya. Dasi, bukan pondasi. Iya itu. Wah, bego ini. Mah yang geblek. Orang kaya namanya juga. Orang kaya. Bodoh amat. Lu siapa lu? Lu siapa? Nah. Lu siapa lu? Saya orang kaya, saya pakai deki. Warnanya hitam sial. Ganti. Sri, ini bapak lu, Sri. Ih, najis. Woi. Ireng gila, Ireng. Narmat gila, Narmat. Mantu main ini, Maluan. Juragan. Malu apa? Juragan. Oh. Kagak ada. Orang gila apa mau udah. Kagak ada sial. Kagak ada. Pak, sadar Pak. Ini siapa Pak? Ini siapa? Ini siapa Pak? Bodoh amat. Tinggalin. Iya, tinggalin yuk. Istighfar. Tuh. Susah belanya begini. Neraka nih sama bini. Kuasain semua. Jadi orang-orang. Oh, ini. Muka beneran ini. Istighfar. Apa merah begini sih? Pak, udah ini buang nih, ribet loh. Ingat Pak, ini siapa? Istighfar. Istighfar. Asyhadu alla ilaha illallah, muji. Ini gara-gara makan kue legit nih. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Muji Pak. Astagfirullahaladzim. Ini Bapak kenapa jadi begini? Asyhadu alla ilaha illallah. Wah, gua tabok juga nih anak ini. Bukan mantu gua. Kalau mau muji jangan begitu, asa-asa tukang becak. Kuping caplang. Asa-asa tukang becak. Ini siapa? Enggak, gua nggak tahu. Juragan. Ini kenapa juragan sampai kayak begini? Gua juragan ya? Iya. Orang kaya. Kenapa rumah juragan ditinggalin sama istri juragan yang muda? Aduh, gatel lagi. Aduh. Juragan ganti nama si Zen. Enggak sih. Ma, tolongin Ma biar bagaimana ke suami saya, Ma. Gua bukan muji. Aduh, lu kenapa di sini garuk-garuk, tolong. Dicopot lu. Acting, Ma. Bukan acting emang. Muji. Muji udah meninggal, Ma. Muji, Ma. Asyhadu alla ilaha illallah. Ayo, cepat, cepat. Muji juragan. Jadah ngurusin dia aja kali ini. Mana anak juragan itu? Asa-asa tukang becak. Caplang kupingnya. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ingat juragan, siapa itu, Mak? Itu juragan. Saya di mana, Mak? Nah, di panggung. Iya. Mak. Ya, mantu. Mengapa saya jadi begini, Mak? No bini lu, mantu. Juragan. Dah. Maafkan abang ya, dah. Maafkan atas kesalahan abang selama ini, ternyata abang hilang. Ma, ya, mantu. Ternyata harta bukan di atas segalanya, Ma. Oh, cuma kebaikan seorang istri dan anak juga mertua. Iya, Ma. Ke rumah Ma aja yuk. Iya, Ma. Yuk ke gunung sana. Iya, Ma, semua terima lagi kan? Ayo. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah saya bernumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, mungkin lain kali kita bertemu lagi. Demikian tadi cerita racunnya gara-gara istri muda. Sampai di sini tamat. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.